Arolide tena ataka ngake no ni smacha huko kwe. Yerelia egosori yokwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kila rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi ikomi cha maragoba nyandoso ime ya Ndizi TV. Na kwari ni omwanchi omurira somoroberi wancha temono omoroberi gwe Chigosori buna botambe okoretu na inche captain ya una Ndemo gwe Chigosori Ndemo Steven wetero omoroberi no tukoreria ebintu biri bya korekarira ase Chigosori ase biti byaito ese weekend ngima twanyara kubirigerera na abamanyi be Chigosori ao balito gutwara iga ase studio nyo gotebia mange igoro ye Chigosori ekyo na rero iga kitariki muna ekya rero litukubuneria rero niyo kwariga nya somoroberi gwe Chigosori sembwata mangana mange Toja nire kunyarigire rikorwa ase weekend ngima abitora chikunyarigire rero nabamanyi balitora twale aiga ase studio kundi taraendare tigatunyare kumanya abageni balitobwata ase studio tumaye kogenderera no morobiri oyo oikomweli nabwo tobutaka kana yora aiga gati nabo tebiria tali yao korora rio koru na timu kieli obwate robono asa marieta neriki kamanja omwana w'omugusi korubogera ngo bwamate echiro ya maro etimu small simba nerero kurbono andi mpaka matukale bujibusyo bya mono mwalimu Eric tigatoyande ndo chavete start ya Ichuni FC na wote bi mubata ingi yakora ime timu ya Ichuni FC bantu amintombia mule anja samalieta ngoro ku John Atambo ndo mu assistant coach Ichuni Combined FC kurwa linyali bali ya Masawa beono Mwachipele rese studio tupata chitimu ibere ya moko runyarivali Masava ende koru South Mogirango yere Ichuni Combined FC timu Chigosori ime ya Nyanza Regional League ne timu ya Small Simba mbe na chirali bagali ya boli ya vene yogosoa ime ya Nyanza Regional League na barabu na yego nyara kubuga Mini League ye chitimu chiricha nyara gutangana se chipul au ime ya Kisii County League andake na ende chitimu chicha Small Simba FC ne timu eye imanyika ile buna Ichuni FC ne chitimu chirese final ere mambi kombe kyo mheshimiwa Charles Treya Matoke Cup final gochikoba litukoria mambi andake tutaramanya mange bune sabari yabo ya ikiroika chitimu echibere kwa bai me final edurande sense ya kaberi studio tumanje buna mangana alenga asa chi semi final abase chitimu echibere cyanteri bagali abere lyo gosoa ase final Nyamache Green Stadium Nigo ababwatani ba Matoke Memorial Cup ababwatani be Chigosori chitimu amwe n'abatioteri babo beso kikigima asama merani ya yu ekerengo gye chinusu finali ime yeke minanege tangani nigo Small Simba korwe bunge ya South Mogirango yaina chereti kiti ye final maiga yoko nyekole timu ya Keveresi korubo machoge borabu chigori sato aslige na liesagero timu Small Simba kuru South Mogirango eke minano kiabere kia sana sabari nga yetu achagete twamenyo kaniri lakini kia lero mbuya toika getia bamuna bali ngebuya kabisa twachaka umupira ulengenze lakini asante Yesu sengindo na omwelipi Yesu tubwerero umupira oyo nikiwa kama captain wa timu yangu waona ngote yanga maombi yetu yamesikika tumefight sana tena na hope hii si mwisho tutaendelea tufight hadi mwisho kabisa Ngongo Some Skuru ya Dagoreti Nairobi hii ndo timu yangu ndo imenitoa chini kanipeleka shule nikasoma na nasoma bure juu ya hii ball so nikicheza hii ball I was fighting for the team yes so hiyo spirit ya team ndo niko nayo tu hivyo tu ukiangalia tu age yenye imecheza wote ni wanafunzi yes so kwangu kufunga bao mbili ni support ya maplayers wangu na venye wana supply ball finali nayo lazima tutabeba cause since nitoke junior team niingie senior team hii ndo inaenda kukaa my first finali kucheza na hii team yangu
so lazima tu nitapiga bao. Ichuni Combined FC kurue bunge ya Nyaribari Masaba nero nigo yasoa imechi finali chiroberi kogosori guchitariki 19 umutinyo 12 mwaka uyu magega yo kwenye bua timu ya Nyamondo FC egorie yemo aserige na liesagero. Agento ndatebe mpira tuakiro mupira umia equally timu ya Nyamondo yakiro mupira umia because wisa kurigeria a difference ya 1 goal. It means nga timu eneo sinabo yali kubwa eli yali gutangana gukora mistake nero yali guikorwa Ichuni FC tuabeire focused na ande tuabeire composed kurwa mupira uchagete umatoke because ekeronko inyora gwikira bono iga egol na yemo tuabekiru nje ni wanane go support timu ya Ichuni Combined umupira wa kiruya egitwatete no wige finali twikire finali bona ni otokwirana tubange egero tusikumana ne timu ya qualify and final eyo koronga Small Simba ntole no maana nga timu ya Ichuni Combined ne bangete na ande finali engo ikatororo ngwa katorubia na ande kwame ngo iratole chitimu echichionsi pichi agete gocha omugambe na bangete omupira nga kyo chiwako buna bone timu ego chikotereke gekombe kururere yekogenda finals yakonyora 250,000 timu eko yebwati enyora 150,000 eyende enyora 100,000 akane enyora 50,000 chitimu chiri chinde chionsi kururu number 1 nande mpaka number 8 chionsi konyora chiri uniform ne mepira. Bono ni gaba bwatani ba mamerania ya Amatoke Cup baborire serikali ye county ya Kisii gosirana kubwate Chigosori elio gokinie bie wabire imeorogongo Rwagusi. Egento turatebe Kisii county government ekenegente kanne batakere korigereri sana because imepira yara chakirunjanya goikase egekombe ke Amatoke gekire so toko challenge minister ya sports eyo mintechate tobwaterane na ba minto buna bona matoka chakirega togende torosie gekombe kenene ke gwakwe county engima otherwise gendekere ke gokonya moise korigereri rero mupira no renge kericho haro njerioti abegete mupira no kaka mega oyo minto seneta malala abegete igonge korokana ngaba sahaba ke mbabwate birengereri na youths barero na mambi that's why togotebanga ekirengaki ya young generational change bono ngwireri bageri ko baregani asef final irabetara 19 December mwaka uyu iga alia segiti Kenya Ndurago Stadium igombi yamono na ende tigato akiro mwishimiga Matoke ngambi yamono asenge nchyo korete gekombe keiga na ende korabune ba murabaitu banyorire libaga lyoko rwanero mupiro iga biyamono yinko reporter Ndizi TV kurwa sense moya Nyamachi elietaliane Ndemo Steven Mwanji mwira bamangana renge iko asegeti sense meri ya Nyamachi Stadium basi timu echivere ndobwate Ichuni Combined igase studio ndobwate timu ya Small Simba igase studio ndaki bati bina kiwana mangana go chikobese kenje kubate kanoro voti oru bati bire vonsi gochikoronera bale ko bwega kombe ekyo kolindo yo rachi komogi nero ranyare go gizi nero ranyare go sirege kombe ekyo no ranyare ko ba match mbaketeka ya emerongo kianda nero ranyare go twara bobyobu andake ese semi final chilicha denga seli tukoliri nake nukimugo cheke Kenya Match Stadium andake mwa maite buna ngoso amwarenge ese final gusena kimwa mandiri tukolirigo chikoba. Okay, kurumuna twachagete sabali etu intuna Small Simba banyene target ite ntangani no sasti final cha Matoke bamurabane mbanya kurunze igobona chisabali tu ameke tukocha Nyamachi ni chinyinge ndwaje Nyamachi mupira toyo mpaka tukacha kwewe ticket yo kucheza sasa chino final na ndiri tukocha kwake senu final buwa bambwale ngo ndo manga timu tukocha commit nero twarwane na barabu tinga kichinyinge asi chimichezo chinyinge buna chapadimba ntwarwane na barabu tukababwa igobono eka twale uchi waki kebere sinto amate timu twale uchi waki ndo wate bobo bonde wensi andake Mr. John egosori ya timu ya Small Simba ne timu ya Keberesi egosori ya korekante ya ino yarenge ya kabere no yarenge ntangani kwene kibuna mu aroche egosori yabo andake ramo gore timu ya semi final ekonya konyoro wiwechi goli sa twasirige na Liesagero nigiro atebe egosori ya semi final ya timu ya Small Simba na Keberesi kwa nyeroche mupiro Small Simba na Keberesi abole ngo mupiro umiyakuru mapema abole ngaso maisa pange na abole ko kisana lakini wana sobo toero go geto bakaba se timu ya Keberesi ikiaro ukagera guito indu abange tu amate Keberesi ngokoreriki kobwa yale nga against Small Simba lakini wana gara second half ye igete na live ndo bia chagete gonjo kabra tutakarete
utakagerete lakini entonda atebe timu ya Small Simba ne timu engia naende ntoka netinga netoe kupinzani buru ya mambi Nake tutikana na yo manche bali nyura bana nabo to ibirengere riviao ndo wate mambia final lane tinde asegeti likia Nyanturago Stadium timu ya Ichuni Combined timu ya Small Simba kurwanirira chivesa chiribu 250,000 chimi ibere na misini asegeti likia Nyanturago Stadium tori ngorach ko buri kombe keli na ngorach kunyora chivesa chiri na boto likere SMS wote na mbeyura wese screen yao ote binti mukyo chigotire ritu kori ya mambi na nakiro Chigosori chigo chikoba naende na bote bingoro ali kunyara guturira iga asomoro bili gwe Chigosori osange birengere byawe samangana au tugo chigokwana rese njaiga ndo chese simi chi message chingi janara gotomu ni nyara guchisoma ase kagetaria geke andake Mr nini Kamanja Eric ese Gosori ya timu ya Ichuni Combined ndoro timu ya Ichuni Combined igatwara position nyingi sana litukolili omwe alio yekabua 1-0 Egosori ngonye gwati na inu mwaringe sengencho na umali koligi notes ikimocho kole se finals ayana kyora ayino mwalimu kariwa max ise Egosori ye final yes ni final gachi timu asemia ngobana aringe 7 from the word go asemia 7 ona na wantaba ya balengi abachezaji na baya balengi je una na roche Ichuni Combined the composition of the players balengoro na manga in fact ya mase busa tinanye kagerete nanga ni amarieta na arengo amanene ngamanga bona igangwa mangwa bwari no ninye guchiguru singenja amarieta na arengo in short nyamondo na barabumba bwate mbi genete lakini egori nebe nyusu kagicha yabarunga ni gori Ichuni mba ibeteritko iheritko ni ria bari arenge in fact esta bari kwa kompira bari ngabatwera rusana and I knew from the word go nkubwa bari ngasechigori chinyinge sana that is why mnu mupira erete ntu ale kosoka ali nona ali gutigara mbuguri notes nimbwate notes cyane ngwachi gacha nchiro mambi chiko kori gazi mambi no tolege tito nyala korra manganayo andake aye Mr John Atambo Egosori yes final line ngwaro che Egosori ya ino abange bakirite ngonya mwalinge ubwe chigoli chinyinge lakini kore mwatu alete position ye nyinge andake ne chigoli chiangete gusemwa roche mwanya uri goli yemo the semi final liko koli gichinyingo mentu tiga tu mo control the game igente getagana ndagere gochaga goteba neke timu ya Nyamondo yarenge timu ya raisi gotware go chakubeka chigoli nyinge bana antu bakagerete ntwage do mupira nje kulingana mno mwalimu wababa muri bali nabatati bako mupira nje ndo yoka nabatati nindage to bubwi tije tuko bata inganta geta mwanda mo baite kiara mbalenge baibi twata yeto mwa batama avera kiara chi oma da ba kia bose na baito twata to baita moyo to baito moyo na inde mambi mbacha tono wendu ne ba ko Ichuni bana gotama abe ba baita abaite te bali bande baite ke versión etu abaete usena etu abaete chisese tukabaesese ba roche shida gendera wana bono ngagere ta murabane namba manyete ine timu ya Ichuni Combined ine timu ya ward ya beira sama tukamange marieta ayua manene bako na goteba no acha akireta aliso no ekale isiko marieta na yanga naende bakira umupira uri amatukamange compared na Small Simba ibuga te player chingake player jito chiatwara experience kia matukamange njabono ko rengara rikwana no kumanya kwana na bera na mara ria matuko mupira wa gwaka bali gwaga mupira uri osegi mupira uri bwoko nakokoza abagwako mupira bwoko bwa no mwalimu abataika chigeti mokoreki mara to windu ndo liko batoma bachikuye goli yantaka nina mara to mwanje muliri abana bali mu abeto kwata igese studio assistant coach we timu ya Ichuni Combined John Atambo no markimani we timu ya Small Simba mekende buna Eric Kamanja bonsi na abalimu wasipasi abote chinotes ao oyo magoteba era bwata mabira boro wibwa tokire aja tayo mwako muntu chigoli chinyinge umwalimu era agote bali bakiri atokire umwalimu Eric itachigoli na kibanya cyo nyoro wibwe chigoli 3 asirike na lisagero kuna ndake tujikolire Egosori ya mambi ngo chukwana turamange gori final ya mambi na roche inubuna Small Simba ikore nganani na Egosori ya Ichuni FC Ichuni FC kwa solid sana Egosori ya possession go control the game go control the tempo of the game set team ya Small Simba ekora match of counter attacks sa uliaba muraba ye baraba gususana aba muraba kebra mara soro boti andake mambi nakibona muyeba nakibona nchira kimuyeba ngetaisa ngenje mo two different systems cyo wako mupira chitimwe chibere intubona una Small Simba nande una twekagete korkare kere team na kere game tokunyaka bona kutokonyerengere na kigeko ya twatigete magera kuligereri etimu ya Ichuni
ntwanya gwaka na barabu mbondo gochi gwaka na barabu na ande nkore nganzi regionals Nyanza regionals na ningo chitoro komite na barabu ko tebo mwanya kumera na ko lesa groups mwanya kumera egono umuchezo gochi gwaka mambi ntuma hete n'urori na barabu bona tikatonya na barabu mambi giti wari umuchezo ito barabu na roche umuchezo una mworoki wabo kwani bya sana ali wazi kabisa nga awata abantu abanene andi babo kumpira motwere rumu ya sana bago create tempo ya game it's good lakini nje bono abana mbwate na bana 19 years mwana muke mwa tari korana pesa abasi kuchiri igo mwana muke tari kobena mupira uri mono abasi kunyurusiku ebone into kikere ate kokonya ma ara chibesa arasiri chibesa ara ko ero komwa uchigachare ero ona ege ora para mami aragera iki sintimbero njiro mwalimu otebere ino na bana bana no mukara ne chibese ngibubange takora chibese chimoire cyo mupira otana orushinga kichinyinge no mwalimu athaire mwana kara ne chibese na wako minyoka intubono kubanga gwito mambi no mupira ito tokwaga kurukare karo tatagetio mwana atware chibese gusoko chibisa gochibega yagago chibiya chiama igono ro mupango ito mambi mupira ito ndori gochenje mupira ito moto eru wachaba yorigie mbayo nyora kiara ndo maede mbago nyora saba gaka wale bago yobisa no chibese mukobisa batebira kubisa chibese mubwate tocho kuri chibese echo into karia ti flashlight ubwate tobigete garase ti CCTV nyantra ko twabikire garase iwo mupira uyu mugo chikobisa ni ndo chikobabisera mwanche bale mambi amwana kale segitike likianya Drago Stadium tali mangana magusu etimu ya Small Simba batebire bago chikobisa umupira pi etimu ya Ichuni combined batebire bago chikobisa umupira pi etimu ya Small Simba tenyora etimu ya Small Simba batebire ge konyora te kwa bere semje barabu nechi Simba chinke anda kile tukolia mambi ntomanya gati ya Small Simba na Ichuni combined niwo chikonyora magokoli bwo mwelipi kwendo mwanche bale bana batete kumanya timu chichaino ngoro nsemo kichikoru na kichitimu cyane to gosoese kombe kya matoke cup kuri search group stages kurubanyora amangana bateye kombe kengo chaka kere registration na kere gento wikirabone se ntone sabali entambe ya beire right chaka na timu ya Ichuni FC ino mole regional league lakini kimo manta amangana ya matoke cup ngo chaka kere na moga eso itanga dipina bundi group stage ino ya lenge igete tangani ngoteba omweshimi wa Charles Chwe matoke no hakorwa se constituency to ya mali nyanyali bali masawa ikobono kumanyibwe tournament into twale ko manyabuna ndabatangani une constituency ndo achagete Chigosori chito une constituency ndo chichagete insa mono ndo abwate chitimu chine na ale una gesusu ndo abwate bogeche ndo abwate Ichuni youth ne chitimu chinde lakini bono mochieso iteme chieso ito twagete Ichuni youth ito abwate Chigorisa tasebosa tokanyora bogeche tokayebwe gorie Chigori berase yamo arafu final bono ye constituency ito nyuma torasa chi playoff etwagete timu ekoro gesusu ejitwagwete Chigori berase bosa sabali ito no yacha akeretega kora gwatira ngoja gende tore sabali yo manchi muri ne sabali ye timu ya Ichuni combined kurwali asinyari bali masaba constituency level asa bikombe bya jakete kuri state constituency level pima kwanda se playoff andake ndo na Small Simba ali se South Mogirango ndake inona kiamangana alenge kumanyama ngana ikombe kengo chaka kere chitimu chiri cyale ngoro nabuna mwante ko Chigosori chiri chintangani enteke tangani Charles umweshimiwa Charles Chwe matoke no muri igobono nathete goikera abantu baya sichingongo chonsi picha busi tukanyanyora sabatio tureri bae aba mashabiki ae ngaya mheshimiwa nathete koleta bana geti nathete koleta vijana geti tukaandikisha timu again koru social media ntwaro chamangana tukiandikisha unatuandikisha sabali njale ngi rahisi esengejo kire timu njata tekera wa igwete nga 250 chibe kire gorari etese ni gorere mono kero mo kire timu from world level chikachaka kwebanga timu ntangani Sukuta township it's a derby in fact we come from the same correct kenyoreke mo Sukuta township alita Chigori sana ase mwanje tokomga Chigori chini Chigori rajo nabana kali Chigori sana tukarwese ward tukagenda direct tukayase constituency level tukanywa tabaka nere kali Chigori nyase bosa ega tumuka youngster korwe tago chi korwe tago tukanyaka Chigori berase bosa na manga youngster tali timu ke ene timu ya akili chapadimba mpaka Nairobi Kasarani lakini tukayirari ono kuruga muna twakora ntoimera nae timu kuru 77 kuru nyango so nyanteri nyango so 77
Sabasaba ntu akanegoria cia MSM. Mugana makali. Tukana makali tukabarusirio. Ono kuruabo ntumena umoja no kire muntu naro kintu kyakwa kana so umoja mba bridge rules kire ngento twanjirana kwa maana yabo ono tukatandese sheria ga karamuna yakorete tukasoime na ndi muna twasa sichi semifinali kwarengo ahenkera kwarengo tinda rekote ya kora bwatera abo mwancho muri ali nyora se studio leto bwate aba finals bali asense moye chi finals che kombe kia matoke Memorial Cup cyo kokoru mambi asegeti kyanya Nturago Stadium ene timu ya Ichuni Combined ne timu ya Small Simba FC korwase constituency ya South Mogirango. Tazwa ndasense mo yakabere studio tutwaro mutimo komo keigo tukoirana twende kwemanya mangego rechi timu echibere. Mbele mno mwancho muri asa kwandira gotengere gataseni kia Ndizi TV aiga no bwansu bwo mubusi nyora bana nabakwati muri video bwe Chigosori wetera Facebook okoligi Ndizi TV news ime Facebook kwanyara ko like page yu kwanyara go follow nabakora live streaming yo muri video bwe Chigosori ime Facebook okwande ime ya YouTube Ndizi TV news ogo search wa like wa subscribe nabakora muri video bwe Chigosori ole live kurwa bwase ensemo ya YouTube nyora nandira bagotolikara SMS kwe eyuera bese na mbiwere se screen otebinka yoko toriga likoru ekombe kekia mambi Ichuni Combined Small Simba FC dingo go chigotiotere lituke lya mambi endetomera negeti aselituke lyo lyankyo nakendo chi SMS aigani ndo chago teba nchenkoro ku Cliff Okoyo Changa tuned in from Nyanturago as we mark an anniversary since Mzee Changa passed on igombi yamono togote babunampole ase okomosirie mugako yu Changa togote babunampole kuraige segetaseni kia Ndizi TV esema nteko bwati omorobiri oyo kwe Chigosori ndo chagote bamie ni Obix na wapata moja kwa moja mbiyamono nyora bwana gotilika SMS chia tebinkuru ali kunyara gotonyora anakeliti kulirie Chigosori chiritua bwate SML chi semifinals ndoro chama abatiotere baino na barabu mbalengo raso bonge sana asegetikeli katonda sense mo yakabere studio tumanya ki abatiotere bechi timu echibere ba ngwana kibabwate magaye Chigosori echibere kunyara kwa Gosori u asegetikeli kia Nyamache Green Stadium Nigo ababwatani ba matoke Memorial Cup ababwatani be Chigosori chitimu amwe n'abatioteri babo beso kikigima asama merani ya yu ekerengo gie chinusu finali ime yeke minanege tanga nini go Small Simba korue bunge ya South Mogirango yaina chereti kiti ye final maiga yoko nyeikole timu ya Keveresi korubo machoge borabu chigori sato aslige na liesagero timu Small Simba kuru South Mogirango eke minano kiabere kia sana sabari nga yetu achagete tuaminyo kaniri lakini kia lero mbuya toika getia bamuna bale ngebuya kabisa twachaka umupiro nje buno mufuasi Ichuni mukazi Ichuni umupiro bono bwere ko bagokongokia umupiro muya Nyamondo yatemira umupira yakira umupiro muya lakini Ichuni yanyere ko bagekubabuase gore amase busa Ichuni yatemire yakira ko bagokonde final ya Bunyanturago nyara ko batokomera no lakini Nyamondo yonsi yagwa umupiro muya twakire Ndizi TV mbuya mona so ikagidijini ma tali channel chonzi jiranya ko bachuka mashinani konyora gogo toletera umupiro ya amase twabakire mbuya mona sibali mwanyara wa mugwika mwera neka buya mogandre ko ba moko manyanga chi finali nchikarona na chitokanyete asante nchasa marita nkoro kubran nyabere umanga seitera hari birongo mahate lakini menyata Ichuni uno mukazi Ichuni na chakulire game ya Ichuni yakire game ngia na ande buna butambe ngono konyibwati asegochi mune kwako mupira onsi to wakara manyasa ngambia mono nyasa to rwanere to ikire finali ono buna to ikire finali na buna to chikogandra wake finali na to kubwa onsi nyasa anje buna butambe no mwana sport Franco ngweni kuru Nyanzi mwamu ngwakera Ndizi TV mbia mona sogo chakorora mashinani yaitoga iga kireli sabikire Ichuni ngwakera Ichuni mbia mona tuchitumira ne finali ya Nyanturago amarieta William Atatio mbajo kurubugira ngoma ate Mr. Matoke na akire mbia mono sana
ase talanta mune kwa tuorokirie gentekia naenda aribo kirango mate twakire mbia mono naende ngakia ora ikire muna bono gwasokire ngotaro tara aribo kirango bono twese bitu agotambuire because ekogera kwa rentire era enene ekigwande ekikyabero no mogoko monene asengenjo ya matoke naende tokogenda goteba kiro mundu ainyore matoke esare noyo minto Ken mune koja ya Simoro Simba yo minto Ken tumesukuru ase timu ya ogenda tokosuki ya traira matunda ramaya ase tuwaje jaga gwako mupira ya twagere jigoriza to ase bosa naende Ken Mr Ken ogenda yako koje timu ya Simoro Simba egenda na Mr Matoke naye tokonya abana baito babugira ngomade banya bakonya bago soya ase timu jinene bajigo tokonya kuruororo mbiamono Mr Matoke asante ase kiwanda kiaike ninja sama lieta no bwo masise korukio nduso na baona rete gotegerera omupiro igana korigereri ninje na akeire Ndizi TV mbuyamo sana so chagotegwate kotogokesi ompiro ngabunoyo etimu ya bugirango twaye gokeire sana iga akimupiro muya yingwakera omo siko igamatoke mbuyamo sana Charles Matoka so kolete bikombe binga bunebiga yeko na bondo jina talent chinyinge njira ase abana baito bagusi bono naege ni guna omupiro iga wetero omupiro iga kwinware talent chinyinge chi abana egere ni ntu kaenga kiyaerende kira ike na boto gotebe na ama ya kolete na tokonyereta abana baito bakagenda chitimu bachiese bakachise chesiko mbuya mono sana asama lietango ku Thomas Menge dirio bosabyo ngo kuna lifu na ila ni mbia mono omupiro wagiruga omuya etimu ya bugirange ko kuna Simoro Simba yagire omupiro omuya yabwata abana bakaba ya wagire omupiro togokiri kobwa mono tigangiraneri omwesi niguo ito Matoke ikenege ndakorire kia ekiagera torenteire gekombeke na inde chitalent na chito takete echichia ikeira ngorendo muraria na goteba na gi Matoke no bwenye sana ebe ndakorire kia kabisa na inde tigato toganye chitimu echichinde chigocha tona na ingire kogendera igo tigante bena mbia mono omupiro mbia mono sese ni sana asamali tanja station renge nkoru kurubugirango mate ase Simoro Simba koru ngona akire mbia mono ase moske Matoke manyanga chise mojonsi o chitare buna marose Simoro Simba koru ege tikia bekerege kemono lakini kerege Simoro Simba na de miss aso bwenge twagokire okorebo igo abaraiba seito bonsi pigo se kisiengima na Kenya ngima monyora bagosori aba mochorna noyo mumoto iraisiko mache gotokonya mbuya mono asama dieta nesekeria kora korumaro mbwade time kurukusimoro Simba no reto watu agoki gumona sengenje mirimo bakorire yeyo koro kinantoka nerigo suka bosio kiaro chinguru chete tobwate korwanira abana baito banyare komanya gwako mupira ase igo ase TV yaito ya Ndizi TV twasabire munyare gotoinyora kerengaki kiagera ndoro kurumaro muna masabiki amane na Simoro Simba aso bwenge twakire mbia senge mara motimo tuorokese TV yaito ya Ndizi TV igo twizane kina bugirango etimu yo mugirango yemokerere gwete Erieteria ne Musa Nyabuari Onduari Ndizi TV nimewaweka juu sana juu sana muendelee hivyo na Simoro Simba nyinyi ni Simba ndogo mimi ni Simba kubwa sasa Simba kubwa inaongojea wale wanakuja tena finali sasa Ndizi inche asamalieta Nevan Smauti na timu ya ne Simoro Simba na ende nero Ndemo koreri oye na ende ninche nkoyebeka ya bachinguru na ende timu ya bere timu twachageta sama tukamake egachakere nke lakini wikabona iga yabere timu yechinguru mono etimu iga nebwata abantu bechinguru nande nabegweneta koye guchinguru abatwale bosabanga eretio ito yachira iga CCTV Ndizi TV batobeke chinguru naende onye konyarekana tutaete toikase eretio ino alia CCTV tokwa nororo live igo ene TV etwayanchire mono na masabiki agokire mono gusoma na masabiki mbya mwana ibira byangeri bya abati hotel beche timu chonsi ibere ngakia US semi final tocho kolden sema yentangani andake ngose mikigo senkyo bwato wote bya sabati hotel final muteke beno kere mambi tochaka naye okay asa mashabiki aito twagambira na barabuko kare muna twachagete sabari ento ko bateba bapoe ubu inko baira toleka kwa sema ya John igente getane ndage tokobakaribisha bashabiki on Tonspi aichuni combined
asa murabane baichuni combined ngo batai murale toronge maambinese gitobugada erinde toleta kombe kana litokona kota lyo mheshimiwa nechibe salende chiosi mugo tubuna chite chingi beona anda ke niwe tekra wasa tournament ndio siro kwati eganga uganite go ikeli gwetera as no kwati eganga yokonyara go ikerani kero konyara gokoreri ni kero konyara kwenda se tournament ndio nsi ndubune timu ya Small Simba na kero mwana utake tournament ye ingi mwaganite go ikerani gwetera tournament utachibesa muranya ole gusega kombe ekyo ndubune timu okay as a tournament ndio nsi twanyale gwaka na ndio wana muna twegereti industry in football in any tournament nkuligitole ndobwate target igobona eshabaya itwese tournament ye nubi nandu buyo bundo che mambi bole nda toire mbogo chibogira ngo mate tubatanga ngendo ketwatebate twanyu ina ni twabole twalete ndubuna icho ni combine mukonya robo buyo bandakira kibora abakonya ndubuna eti mugusuka moto ojo lengo agatole kombe kia regional league na team yetu ntunto bugati sponsor to we sponsor into tuwe kabuna management twamenda naba kibaito igoboro bubwi bwa mambi mboto sire sana ko gandre kombe kia regional na gukinie birengo bya muraba itu tobwata ba utwakira umupira no mwancho moligali ayabuno to wikira ase omweli we ensemen tangani yo murabiri obwe Chigosori akitona sensemo ya kabere studio tunyora mangana maya ye chinsa 10 ndako majibali nyora na SS studio tubate Mr John na Mr Eric abara aba aurokia banene be timu cha Small Simba na ichuni combined timu Chigosori ime ya regional league tutigatira enda asomo timo komokeigo nkwira natule Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurondera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboletwe goikabono Korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase omontonde irionere amanyegwetoma gwekebrenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano n'isato ugoika chinsa kyanda imeya Ndizi TV Chigosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bwogi Chigosori ao kurworogo ngurbugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na kukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge keraritu kuri Jumamosi gucyakira chinsa kyanda igweka chinso 12 cy'amaragoba Chigosori imeya Ndizi TV
sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororeka asumurubiryo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tukwimanya amanke iguru y'ogo chako obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo y'obokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabaria y'obwonchoreria omurubiri okoyo tunainche Ndemo Steven umerena na Steven Ndemo kirituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeka 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV. Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo iburi yayo nayo mami nawe kwanira ubona kikware nkwigo ingese no metuntu wanjite mama mwana abantu banyangire omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliokulenda ngina omongina nyamusi uyurwarete gwetereria ise nigabeire omorebi natali kulinda efamilia ye sabiri nero tigirwe family iliokonyerenda oroje nilifukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbasa wako sana. Mimi asubuhi niambia niende kucheza, alafu utaki kunipa chakula. Nini hiyo hapo ndani? Ndizi. Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenatenda. Aya, bye. Mabegete mako mbaya. Oshakira rero yakonya kwenye kuomuga konda maru okoretere bintu kurunga okoneri kwanya kumba nero koibere inju. Aya. Ninakoro nekenyoro nigo bamurukire omungina nyamusi nyandoso na wagansa kutio kaigu mwana one inchengo konye boli nyamusi iwo koli ndagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabwo atabagenire kinimpara nabatigire kwarorire nje nataka ngake no ne simigaria aya ndanyu no na macha huko kwetu Mpeketoni Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi. Egi asiriri njira ruguru njira maate kirigiri njira ruguru obe yange obe yange obe yange urangeria obe yange libana zebibe selina koebuze Yereria egosori yokwegia ya nyandoso imeya Ndizi TV kera rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi 10 cha Maragoba nyandoso imeya Ndizi TV. Obolemi nobonda nomurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda boigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi
chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria akonyeza ndo mutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse gi omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu toba sego obulemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeka 15. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4 na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500, hospitali ya Gatina Dagoretti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000, hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200, hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 27,100, hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500, hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600, hospitali ya Kianda Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500, hospitali ya Undugu High Rise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi. Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Je, wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2,600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1,300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia 73% ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua.
Umajibari nande ne chinsa ikomicha bana mara wachinga ngukora ni SMS yetu ya mangana aitamaya irinya ringo kumanyina na to ndete kuariganeria koru jinsi chetu koru sinse majetu chonzi chi inye chenze goni ngo boli ena ko bamana inje goikoma irinya mna neri tukuraje mamoshi tariki 13 mutinyu 12 umwaka wa 2020 noyo mekero to ndete kuarigania kose kuarigania jase umutimo komoke bwe Christmas na kuarigania umwaka omonye goni ngo kobolia ena ko bamana inje ndingomanye na to ndete kuarigania ni kuru SMS yego muna botambe ndoke Brighton Makoli. Aso kujua kiro mwanju mulire ni gobona baraya mwana bamenyi bamwa musio masa brocation ime yanyatieko ni gobona basabire obotuki na obotuki bwabango gokoro elio kwawerekia oboene kubatikana no goitwa kwa umurendio ya mobwe skuru yanyakyogiro oyo tutetwe ase lituko ligora baraya bubakuragwa no omusie bwe ward yanyatieko ojoki ketena ni gobona batire no botuki bwabene botete ko botakire bokoreke eli kwenakia ningikirire to mo rendio yo goitwa boigo ni gobaborire abamenyi bensemeyo utegerera balia bali abasali asensemeyo mangana buna yabe ate moisonde amangana yokogosa mono aro yaga nditu apekire mitwe yamu onye kobwe bise tarande onye ko kageire obeta yali na etukia nginge ntorera byama abambaru elitimata mu ya 1 week kabla ya hiyo turatiga aba bamanyekanire baraba bwaturwo chiali awe kesi yabo ni tofauti. Kuna wengine hapa moyo wetu wasipeupe mtakuja kutafutwa talipo hivyo muminyokonye muri tiyari guchinji mondigie ni wombe musama bora condition Steve Jones pibago kwana you meet them umanyeto mwana ono muibi toja como ve karobega puere terera mangana morete kura abagambi mbara and you are so more ne bahati sana mubwato mugambi nsa chekora randa abako na gotebe eno kuwa eno kubuno mugambi amwe politician nera ne administrator mangana ito na bara abeta ikirana lakini we made divine principles lakini togo cha mangana ngala asima tufanye Hekaro tugusuka bosini gabona barai akuru orgonko rwagusiba muboli gosiba musabire umwasiri boboleni boime Dr. Fred Matiangi kubwatia na korora amakanio aliye gosama gendera ali umurai bwenze aliyerete abamenyi bo mujobo songo ose county ya Kisii amo neli ya Nyamira boigo nigo bateruna amagendo na ratakire kwera anene buna ejpara amo nobochenu nigo bono bateruna buna cancer center netakire kwagajwa ase umujobo songo irigo konya abantu kuri obobwenya utatiga kwenda ase chinse Jesco. Mimi nataka kuomba our CS Matiangi ya kwamba kuna wakati wewe pamoja na governor wa Kisii County promise ya kwamba tutakuwa na cancer center. Bado tunangoja hiyo cancer center na tunaomba tafadhali muharakishe. Ya pili yenye tunaomba, our president promised 100 kilometer tarmac kwa kila constituency. Lakini constituency ya Nyaribari chache, constituency ya Nyaribari Masaba na Kitutu chache South hatuna hata kilomita moja yenye imewekwa kwa hiyo 100 kilomita ya rami. Kwa hiyo tunaomba hiyo yote iwekwe. Ikoranje CS ero kese ni yamena watu reire ere nene mono ya bunde Masaba North koranje bwana CS ntogane tiero kese ni area ebe ibere isa tukiagere nene mono oyo mugutara kuri korongo mpaka ibanchore teri yale muwanta CS atoe kwenda atoe lokesi nienya wetero mwana itomatiangi na atoete para yeram ya kilomita 15 kurusosera mpaka lyombaso yagende kilomita ngenye netikadete kilomita chinde toko mubolinga tale galia ntoko mubolia chara kise pare liere ntoko musabira kiaga nerura liara kisere ne anyamasivi ne chinde kunya kugamba tore naende natu antete natokorere
ekero bono itigarite amatuko gosemetie nyetano ni tatu iri kwenda sobo chori bonne iri gochora barai bakochikuire birugo abone kiro kibuga banase county ya Kisii nigo kiamererwa matamo na barai abange anene bali bakuru asensemo ya nyaribali bono ni gabamenyi gose ababwatani kuru asensemo ya nyaribali baborire abarai bali abange besokiri kuru asensemo ya nyaribali gosokia omonto oyomo iri achikwimukie bendere yokurie kiro kibuga banase county ya Kisii unyeruna mugabana ore ase kiro bonika James Omalibo ngwa ni aho gukora chintunde cha ibere buna ekatiba guseri chiko rigoteba bande boko bolyo bogabana omusike machogu yali bali muri abange tinde ituko kwanaga abande mbaro omwana omatoke nara lakini mumanye buno munyali bali achandegete mataria nabo mwale kuwancha mochoro yomo buna twenda south mugirango dutaito chikuja kutana chikwoli tanande umunyali bali ochandekire abataisaini ngoja goika torekera umontago tenoje taisaini twamukani ngaye karansa tigera fulani murefu nyonya gwakwana mocho totebie murefu ngete nombaite buna twakinire gocha naye na buri buna batugikire na gutwekire gocha makwabeire omonto bono rende na ndende murefu gwaitani gwacha goteba totebie na buri ororo gotebia abantu nere miaka yagwereire atebia abanyari bari ngase bagochigochi asegetega na intu ntokogenda kando lakini amagoso ntobuate ndaligo tigatinya kwana ama ngwana gusendige amagoso naya yani intu tweka bagusi ekerwe kengete kemereire abantu barumeto buanza kerase ingitoko imokera 20p igotoko beka chigwagwa togende pakemechiyeye totebia abantu iganga tiga omondo twakire keranyanya lebe abanyari bari goikatwe bange twasokire abanyari bari abange igotore bane lakini mwaigwa mu MC oyo orubo machoge bunateba engombe likongo engombe yene akaheli ngakimogokora mumanyeti sokoro no mugaka machogu tiga baisaranse baigwane asengencho onye muri gochikoigwana igotokobetereri togende busio pako mwere asengencho ekeroge keiga gwekage chinyaribari abanyaribari gotobwate chikura 160,000 votes echine chikura chinyinge chirato ekerogo erinde na into togende mategari kati ya bali bali girgo chikuri ekero kiboga bana kurwa senseme inga mona recho tundo esekiri machogo ibona oromo chumbo nyari bali masaba Charles Matoke amo na Professor Ngeri ibona go ole senator wikaransi tibino senator boniga kolende na ariganga yabuna yago chikuri ekero kiboga bana omwaka ogocha umwanji murire yora naboko kwenda gutubwatia usukubwati mirobiri yetu kweterase mtandao wa jamii ko asense media Facebook tonyore Ndizi TV News na sense media YouTube tonyore Ndizi TV News na sense media Twitter naboko to tweet @Ndizi TV News ekaro tukutuka busibono nigo mugwasiri bo borendi boime Dr. Fred Matiang'i abolire sa kyomugusi gochamo na kurori omorembe anene gato endete kwariga ni gocha sobo jori wanene bumaka bujirwe ne merongo ebere Dr. Fred Matiang'i baigoni gate biruna ni go oborendi bwanyari bo gotingiwa asenze ito ya Kenya iri kwenda kimuna oborendi no morembe ngojore kwenda ngochibore kwenda kiwa gato kwenda sobo jori obu obonene tafadhali let us bridge tolerance peace and stability as we go forward tobami na abasoroire kamoranje mubasa kwatana n'abantu baito asengenje amangana siasa zuwata n'abantu zuwita abantu jingoma boro twachakire suku baritore security ntutoli ko yanda rusa na otote nene isuka kolenda abantu no tolende te classe na inu kamoranje abantu baminto ese ko rumuntu tamanyiti so muntu akorega na tali muntu se itabye iko kera ntuse itoga ndo kwa ndo bantu babu nabu se ko rumuntu tali korega na muntu se ita tebya ba chief tebya ba assistant chief na abande elinde tomanyenga kitoko genda ekarone tukutikara siasa bono oyo umubunge odagret note Simba Harati amo nabali parigeti chigoriye birogo aho kolende asensema ya Simba ni gate biruna ere ne timu ya eni yochikorosia serikali ya county ya Kisii asate biruna barabu ni barigeti korosia serikali iyo na gukora obukurumi obo endereta se county ya Kisii amo na koreta magendero aho anene korosia factory amo nechpara amo na kwimuke birengo bichisemi ase county eyo rade moyaigete abaretutu bakamboria origoro bogabana
soko lijo mugabana noisaine emyako bwate n'emiya ekendo bwate yane kiya kabatebya onye ndiri n'atagete abana ariko bigabana lakini omugetutu tutagete omugetutu eginerie so that kirekero ekeragenda siko kamusiko nanekirane atuacha kobaliera iga atari gotengande iga abona achantagete monyigwe tugakwana n'omwana oyo minto ikamotera bisimba abantu abegeneira tokobaliera wobo ekibesa ky'abantu abataka osoke ebesa y'omuntu omutaka ekero omuntu omutaka akorera omurumi oria otira abana bawo mbacha kuchandika Mungu ajamai ngemuto kwani sipo orama bantu lakini aiwe tukanya kwa kibuga wako ende mirande sa twarukunga kama jambazi nare teke kanisa kia mukama naibedewa ona ngebo ni jambazi nare uswaino Tisa imebaki. Sisi tumeamua kwamba tulitatengeneza jimbo la Kisii liwe ambalo liko mbele kwa majimbo yale mengine yote. Bono ense ya Kenya ninge gochikoba entangani ase Afrika ya mocha gotwara gosikoba na ase obwato gose chimeri chikoroserwa na gukora amange ase inyanja kukwana ekero aikiranete ase omoroberio bwoko ase omoroberio oyu bwoko igora enseme yo enseme ya Mutongwe ekaunti ya Mombasa murai bwenze Uhuru Kenyatta ni gatebete buna serikali ni echikotoria enibo enene etaneti chipirion 50 nomo na kianda ase boigo atebete buna etari ngaki ya siasa konene ngaki yokogenderia na koleta magendero ime yense. Tukitaka kuendelea kama taifa, tuwezi kuendelea tukiwa sisi bado tutakuwa watu ambao wananunua vitu kutoka nchi za nje. Furaha yangu ni kuona vijana wale wote ambao wanafanya kazi hapa pamoja na wenzao wa Damen. Na miaka michache facility hii, wale wote ambao watakuwa wanajenga hizi meli, wale wanafanya design za hizi meli, watakuwa Waafrika, Wakenya wenzetu, watoto wetu wana uwezo. Ni nafasi ambayo hatuwapatii. Na tukitaka kuhakikisha ya kwamba tumecome a truly industrialized nation, a truly upper middle income country, there is no way we shall achieve that without industrializing. Kwa hivyo, vile mimi nasemanga sana, siasa chache, kazi mingi. Tufanye hivyo, wenzetu hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Kwa hivyo, shukrani tena, pongezi, heko kwa wale wote ambao wamehusika kwa huu mradi. Ni siku ya furaha, ni siku ya kujivunia, tukiwa nchi moja kati ya chache tu katika Afrika hii yetu ambao sasa wako na uwezo wa kujenga na kutengeneza meli zao. And I think this is something we should all be very proud of. Omokonyi bw'omugavana bwe county ya Kisii Joas Mangi nigo rero akoretaro yaye gochigukwania omurai bwe kiama kia ODM omuske Raila Amolo Odinga asenga yaye ime ya Kisumu Mangi oyukonye obeire gako musira goseka komoreta omukonyi bw'omurai bwenze Dr. William Ruto ase county ya Kisii bono nigo yahorekanire buna airande gochase kiama kia ODM anene kerarigetie osabwate ganga yayo kurikero kibugavana ase county ya Kisii onyere buna omo deputy governor Joas Mangi niga ikerana ase omoyiga bwa Simio la Umoja oyokorekana ase ensemi ya Kasarani ekero omurai bwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga tangaza bene buna ngochiare kurigekero kiburai bwense yo mwaka ogocha Mangi nyorubuna nigabeire omo deputy governor ase chintu ndaibere abeire omokonyi bwomo governor we county ya Kisii James Omaribongwaye bono Mangi boigo ekero nigatebiruna nache kwegwe ticket ye kiama gyo ODM eriko irukie bandere ye kurigi obo governor we county ya Kisii amo gati yabarai bari barenge nomokonyi bwomo
gati y'abarayi bari barenge n'umukonyi bw'umugabana Joas Mangi ingamo n'umugabana Okisumu Anyang' Nyong'o amo n'umukonyi bw'umugabana bwe county ya Siaya James Okumbe amo na mumrumu wabo Raila Odinga Oburu Odinga. Ekero tugusuka bosio omwancho murire ni otokonyora chiriboti kurwa ase ensemo gose kurwa ase omobwa asimba arati oyuri gikuchikori ekero kyobugabana ase county ya Kisii anene ekero barure oroboti gose basokire amangana korengana no roboti rwabwatugetu goro buna omochumbe okutujache South Richard Monyonga nigo atemete kubekerwa ensumu abu ritko rigoro korengana na amangana ali atumirugo ikase chobis chitu gose aso emiesa yitu ya mangana maya nigo roboti tukirubuna omonto oyomo oyo taramyekana goikabono ekero babwate omo sankeno oyomo ase ensemo ya Kiamukama eward ya Kiamukama me county ya Kisii niyo etete nechuba ya maje na aka omochumbe onyonka oyiboigo ochikoba mose oyo rigetekero kebo seneta gwetera ase kambi ya Simba na komwa maja ayu airete konywa korende agatwara nigabwate ensumu nigo korengana no roboti batuma nigo badamuna nigo bamuminyoge tigo ikase nyagitari ya oasis ime yomochi obosongo na akwegu amariogo asebono onyonga agendete gwetegerera ase enka yae asebono obotukibwa chakiwe kwenekya ningobwate echube ya maje ayu akageruna nigabekire egento ime ikigebagadana nigo arenge nensumu Simba ekero nande oroboti ni orogondo te abuna boni gani go batene ni siasa yabo gose mekutano yabo asegeka baka lingane ria ringoriwe ilikwena kya muna ngikirete lingana eri gokoreka boigo nigo baburiria babwatani babo bonsi korigereria na koba maiso anene kero togoswa cha sobo chori bo mwaka ogocha omwanjiba omurigereria igomanya buna ekero anene kero togochikwenda ase amangana siasa na manga okorekana igobono Simba arati ne timu yae nigo basabire abantu bonsi koba maiso anene ekero obochori obonene bokagere gochikorekana obochori obonene bochikorekana omwaka ogocha igobono ase chiripoti chatomiruga iga omosaki Pliant Sagini nigo hendete gutwariganira oroboti oru igonto chikonyora oroboti oru asenjari yobukaranu chikoraga ense yamo yabona margoba ne chinsa chiri isato ekero chikoredwa mangana ayo na Vincent Onyanja igo nyorana omosaki Pliant Sagini hendete gutubwatiri oroboti oru Simba efactory ya matoke bakalichiresa Simba efactory ya avocado balichiresa Simba baibire chikabwa batigera komi chikabu chabanga bataka ame hoteba mangu baramande onyengu kwane ke maene aka nina barama people stealing their resources and leaving them in destitution. We will fight, we will work to make sure that we change the destiny of our people and where the country is going. Omanjo murieri ikabano ngo ikamweri bamangana itama ya chinsa ikumi chabano mugasukorende chabano margoba kodeni ugobolina chikoraga ense ya mundu nyora na Vincent Onyanja inaje kumanya mange halitoendete koyasaka koru chinsa mwenye che ense gusi amo naisiko yoni ngo kubolina orage chinsa jikoraga toska koru ase igitaseni kya Ndizi TV kero kenda toko ringoreria mangana mange inyora buna inyora bono nabakwenda kurigeria eme roberi tugwetera ase media mitandao ase ya Facebook tonyore Ndizi TV News na sense media YouTube Ndizi TV News na sense media Twitter na bogo to tweet @Ndizi TV News boigo na bogo tutumira libolia ugo so commenta kwa ugo so kubori kwa wetera ase namba yu rocha ase screen ya igora boniga nigongo gotiga asama uko Steven Ndemo oyo koretera Chigosori amo na bagosori nindo anyara kumanyimano na aliagendete guhatika kuru CBT na bagosori igo twara murwa bumuya ne weekend engia buna botambe ndoke Brighton Makoli
Obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Kero monto nabwato muganoye kurwe iboretwe igo ikabono. Korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo yo no kurwogosigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogi Chigosori ao kurworo gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukorentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso ikomine ibiri cha Maragoba. Chigosori imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro y'ogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yogokora obwonchoreria bw'ebirengo bigoro mwanchi omuri nakwaria ririme y'omurubiri bw'esabari y'obwonchoreria omurubiri okwayo tunainche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko ria Lamisi enseye moninusu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo iburi ayo nayo mami na ukwane rubona kikware nkuigo ingese no metuntu wanchite mama imetomana abantu banyangire omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliokorenda ng'ina omong'ina nyamusi uyu rwarete gwetereria ise nigabeire omorebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe famili iliokonyerenda orote nilifukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbasa wako sana. Mimi asubuhi niambia niende kucheza, alafu utaki kunipea chakula. Mimi ndio hapo ndani. Eh? Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenatenda. Aya, bye. Mabegete mako mbaye. Kochakira rero yakonya kwenye kuomuga konda maru okore tire bintu kurunga okone ri kwanya kumba mero ko ibere inju.
ninakoro nekenyoro nigo bamurukire omungina nyamusi nyandoso na wagansa gutio kaigu mwana one inchengo konye buri nyamusi iwo kuri endagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabwo atabagenire kinimpara nabatigire kwarorire chena ataka ngake no ne simigaria aya ndanyu no na macha huko kwetu Mpeketoni Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi igi asiriri njira ruguru njira maate kirigiri njira ruguru obe yange obe yange obe yange orangeria obe yange vana zevive selina koebuze yereria egosori yukwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kera rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili gucekera chinsi 10 cy'amaragoba nyandoso ime ya Ndizi TV. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kinyinkima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro balyagusi chiamatechiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere yakonye tutayenda umutima kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere yabona tiganda koira mpaka asitogukigwesokera cyanga kirito kubeka ekero omonta akwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koiroro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase goska obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro rituko rya Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeka 15. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4 na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500, hospitali ya Gatina Dagoretti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000, hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200, hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 27,100, hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500, hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600, hospitali ya Kianda Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500, hospitali ya Undugu High-Rise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi.
Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Na kwa rĩrĩ mwancho marira sentunda ya kabiri murubiri bwe Chigosori murubiri buna butambo kore tunainche captain ya unambe mu bwe Chigosori Ndemo Steven igasi yaita igabuna Ndizi TV no kwene kibuna keke ntogia koreka dira save TV yaito kugo ikeri tuli na abale bamanyito gwata igese studio batotebye sobo ime inkenya leo korekana SVT aona ime ye Chigosori nyabana woto bwati gwetera se mitandao ime ya Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News na utulikira SMS yao wetena mbeyera wese screen abote bikoro ali guturigera likoru ese Gosori remambie final gatie timu ya Ichuni combined na timu ya Small Simba FC ngoranyo robo bwigose ngorati kutiotereri aseri tukeroria ankyo na bote wetera SMS na gusange birengero libyao na itu andaka igese studio bado ntobwate Mr. Eric Kamanja nerora moro kemane gwe timu ya Small Simba FC etimu korwa se ecospecial ya South Mogirango Gosori imea Regional League usenyanza Regional League ese moina ganto bwate Mr. John Atambo unero ore umukoji wa moro kemane gwe timu ya Ichuni combined FC etimu Gosori imea Regional League andake ntorora ntwatwara Jamhuri Day ya wiki ria eta na ntwanyara korora Uhuru Kenyatta akonya kona ne ebiegwa kutia saba Gosori bali bakolire buya aseviti au ndaroraga konyara kumangire musubati Catherine Ndereba musubati emyaka eri emekoro nyarito gotwa goal enga kienyinge na amaminyo kwa kanyara utoimo kigoro ntoraga kwa abagosori buna Timothy toraga kwa abagosori buna Faith Kipiegon abagosori betumire sana CVT byeito ese ebiti bune ebigo sasa Chigosori yechu tetonde sasa mo yakabere ye studio torena ki umuyego yorenge ese abagosori abanyarite kwaegu usikwaegu chizawadi yecho. The next is ACP Catherine Dereva. Catherine Dereva is currently Assistant Commissioner of Prisons. She has participated in many marathon races around the world and performed exceptionally well. In 2004, she won the gold championship in the 42-kilometer marathon held in Paris, France, and also in the year 2007, the same race held in Osaka, Japan. She is awarded Moran of the Order of the Burning Spear, MBS, for outstanding performance in sports and lifting the name of Kenya high in the global arena. She also receives a book that documents record-breaking performances by Kenyan athletes across the globe. That is the book, Your Excellency, that she also receives. Congratulations, Catherine Dereva. Wewe ntobate Faith Kip gatia bagosori bande banyate kwaegu ebiego ebintu bwate Faith Kipiegon nere no mogosori ominyokire buya sana ime ya Tokyo Olympics tora sama myokari chimita 1500 yago nyara gotoretera gold nata gutenia abamyoki bachiregi atabuna Sarif Hassan korwa senseri ya Netherlands ndora nda mogosori buna Paris Jepchirchir nere omnyoka sana buya ime ya Tokyo Olympics atoretera gold ese marathon ye gold andake aba gosori bosebe babunebi njira kibe konya aba gosori ko bawo moyo gose aba banyala kwa ebiye mbaise na kwa ebiye to chaka nayo mwalimu bila shaka aba na bantu babona ta kwa ebiye esenye jigas bakora ase mo Chigosori ni basingia sana Faith Catherine Ndereba muna naiboru na monyo rukuminyoka ena moigu na marore ritukiri morio kana maro rukuminyoka imeke gitigia kasarani abangi na babugoirie bendera ya Kenya satambi sana asisiko na ime yake ya Kenya igobonekera umuraisi Uhuru Kenyatta kuba recognize kaba ona kubachi zawadi byegwe imbuya mono andaka yabona Mr. John Atambo abagosori na bangito gwate ime ya Kenya kurende abababere na banyara kwegwe byegwe andake ekinege tambo kirekiya gusemara robe biru bakorire byara kini kurende bebiru igitambo kero muraibu ensairete ko baibye gwaba minyoki aba igitambo kerekia kurende mata ense itana nene ne bwata Chigosori chinyinge
ndogocha kwa ba minyoki boke bia kwa botambe kutaka tole kwa moya ba gosoria babande na baki umupira bwa magoro bwa magoko ne Chigosori chinde ntwanchira nete ne byo lakini gosaba goito ngakiende nere tugorigeria abana no embara akora buya mono elindo nyara ko ba moya. Like matesa Chigosori mne kitu bate kamati eri ya bene kucharigeria abagosori nkia kolide na mono mono ebi wabu ne bekorigeri contribution ikiri kwa letirase ebinyoro osese ko inspire abantu abange ndaki kamati nkaibe bire mono osengosori kigose area kibatara rigeri mono asokora kwao asoko eno bwana kamati tere bandonzi oise kurigereri ase omuchakano kuru Kenya una achagete ase chinse mochi chimbero ekene abagosori abanyale bakogogoria bendera ya Kenya mucha satande sana tindi konya kurigeri bobenga maybe ase mune mipira ya maguru mipira ya magoko ndobwata abagosori abaya nanda abaya kabisa lakini bono abarai bali busyo nabakonyara goita abamuraba bagwakomira iwona komusana kubarora na komusana abamuraba koretaki kose kubogoria bendera ya Kenya sengenjo there's a very big disorganization busigari igobono nyambali kwera wese kulinga KPL ni chiseme chonsipi onye committee ye kuraba muraba buya igo iskondio mumurara aruga atiko korabo lakini wese kulie eke Kenya ebabwate kurendenge e committee ya bonenge sana most of the time ekera bako genda isiko ne lazima batore that go gold ebori nkarenga timu ya Harambee Stars ya chire no isiko ya retrege kombe tutake kubacha zawadi ituko ndio nasiki e committee eri busiari tiri kubogori tiri gochaga nyantraga tiri gochaga bosongo tiri kwenda Kisumu mabe eri umwaki umuya emwaga tebuya emwaka nebuya nko yunga abagosori bakanda na bomupira ebale ko 700 shillings per night ose pa gameplay nori nandage ko Sudan no kwa kompiro kwa 700 tari akomo igobono egento geguita tari ngantu kwa tabaki mupira ntubwa bwate nane bagwena tako ko bari recognize lakini bono yo baraete nere busa andake tori kurwa sensa morwa ya gusi ne mete bigo ebinge byachite isiko ya gusi ese Chigosori chenya leta kwa webi yegwa asoma yegorio Jamhuri Day ntora pia sema Shujaa Day tali bantu bankorega banyorese Mashujaa Day amara mabuna Fredo Manyala manyo baye twebi yegwe seri tukirio kuruguse gaba gusi kuse abantu kuruguse gaba tomira mana ase Chigosori turatebe no muntu buna Ellen Obiri andake ngento kikeri aye esokora kwa buna Mr John kwera kurugusia ngonyora biyegwa biyabiribira rigere kukenya ngima na urimwengu ngima biyegwe ebiyegwa obokongu tubugata gusiyo botangani ntuntu ebangetie buna abagosori botambe okonyara na abagosori abaya sana botambe lakini baika kibago jaka kurwe miaka mbega wara abagosori abaya sana baika gatigati bajaka gusira ndaga toligererio mufano gwo mugosori tubugata bona igo mugusiyo kubugata lieta kabisa ko kunyake na ko mupira kanda isko yense oiranire bono gesairana okoranga bogosori bwaya no ane national team tari koraki tari korangiru intubune kamiti ito ya gusiye Chigosori kotema tari kurwanira abagosori abaitu erinde bagenda wese kuri no ana sokuminya kuko abantu bari baminyokira abakuru abuboka bagenderete ana ndro jo sendo chito kwa generation ko chimotu ya menyo ndivati chikoranchi ya kuchia North Kenya na bade kamati liga tigali tokora na nero yagenderera basaye bakibanu maranyora bura iboko sese chikamati lichikwata chinguru ase Chigosori nobo bane kiara nagira wata ise kurigereria ebigori bari abakura batanga no egete kuika abuboka babugaterete na torigere no Chigosori umupira bwa mugoro na torigere umuntu buna nyamwe na rera bie gatokoraki ukukwane no hano bora igwito ndora takakoreta bantu bande baswa sobora ino ryo mupira itora kareki oragenda no rigere management ye timu chito chiagusi tenda getuko kwana timu ose timu get okorro bora ibori bwacha gete kurwe miakeri paka bona na era genda tabaka boni nagiago gare Chigosori ida kareki gutware obokongwa sogokin toise ko gandra gusindo bwate talent sana oise kuriria baki abaki da to ri timu singa cia premier ya Kenya kere timu ne bwato mugusi ndaga toise oise korenga ringa toise koreta baki baito toise gutwaro bogambio bi toreta baki wito bata ngai round ye tiga tobeke timu ya Shabania kareki etire toreta babo nyakaya toreta babo mosoti bacha bakere timu ya Shabania egento gego tochana no burai ntumu na gusi toise kobeko burai boito buya because libito ebirenga beto ko gusi impitire bwango sana
Tuthia na mangana ye vie kwanta raso mucho na Nairobi seuki yetu anya rekoba to rama merania ya African Schools Chess Championship ene ko so ya chess ni meta bange mbaranya manya uchess oboime meta seni kia Ndizi TV nto ene kibuna ngukora solitero mo rebelio bene uramanya ko sulia ya chess anda kitwe cyose kama tupata iga mwanya ko manya ko sulia ya chess na chakara mwalimu chess njengo nyarugwa umuchezo abantu bakunya gusukiga ndogwate chiefs ndogwate kiango ndogwate kings and queens no na gosori ganete akiri nyinge sana korengereri na nenkorenga abantu kuna bali jeshi Kenya police such a things na abantu bagwena kwa kumu kwerende sengenjo ne gosori kumwarigania ngakia gwena ta we defend when time come ikobono asinje tumbate bumanyi bonge gore gosori andaka yo palimu Mr. John Atambo kirawoni ye kuseiga chess yanale go sabuli abantu turagambe go sori ya chess na tunyali ko igwana na chess injebo manyi bwana chess inga ndata no bokesara bule ikiara ne go sori ngorra ange ase TV gosena itana nyara wagwo karakinio bomanyi bwa chess yo bonyane tingo tanga ni bomanyi tikiara no yankuru seito gusiga iga tika tika ndongora no bacha boli wedo to gwa to bobia kaina chess boli we draft eli to skiga to bobia kaina chess lakini yo kwa manya chess yanyana tinga ne na kiago gare ekutoka ase uno mwalimu mindata ya itoka nyora ase police kwa nyora ase ulinzi chitimu jiri chini nana chia develop lakini chitimu chinge terawa popular watera wento tora mamirani ona yago soli to kwandaiga African Schools Chess Championship ayokoleta aba orkikuru chiskuru au imemo chona Nairobi nto tora aba soli kuruense ya South Africa ense ya Nigeria ense ya Ghana bato kaiga nanda kese aba na be chiskuru banyara tora mamirani aya gotonyara kubua Chigosori chinyinge chiabo imea under 15 under 11 abana baitaba ikorwa iga Kenya bato bubina wo shine buya sana asa merene yo African Chess Championship ndaka yo mwalimu roche ngaki tuzaka koko kora Chigosori chitara na rumono chiabo table tennis ndobate javelin chirikato kwa Olympics ndori konyora gold nyinga ini chinse chiri chimaita Chigosori yecho no chigoto ivera wonyora muntu akwate a gold in chess gold in javelin ndake noche ngaki boronge chess nyara gosoigu ese binyoro mono ngenteke tangani interest ngokani kyobwate no muchezo oyo nando yotate ubwate ukogani imalengo kyobwate no umuchezo umathe twebire sana gatokana no Olympic gatokana na 5000 meters 1500 meters twebi binte binge sana ndo michezo una hama kuna kwa kwana chess tuise konyora abana aba bono muna twanyore CBC ko bichi school chaito aba ali batware know how basomya abana ibintu biri okanyu mwana ali prepared from the word go kurunze kago ikaigoro na bwato bumanyigete bwo muchezo igo bono nane na boto kumo present atoretere gold kuru chinze chase kwekera chire lakini bono ntuko nyara go somi muntu okongire mu muchezo isengenje bono ko banga it's luxurious andake jone sengane batikaine nama nengano yara ngosoli kichira yoroche tubate potential korende nchira swagusia iga mono tutwaraba abana bako Chigosori gusaba gosoli korwa iga oisa ko nyore karo twale ko kina igendo ngara twale ko korutekero korutekero ngenyori ayona na boko ngenyori ngara twa gatongere twa chechemete iga twana koruta no obonsara oboko umaderi na gosori ko chiesu ne chinse chisuko Chigosori mneji ntoye manyete lakini bana toka yakaraki toka yakareke gusi enga kinere abara yibaito be Chigosori bari Chigosori jiri umana Chigosori mna jiri target investment na empowerment yenene wano mojiesa buno to kwanira chess no mojiesa tagete rumu ngane to be kemesa to kale to egeri ndo tagete keti ko to chikuliana ne bantu bole motoire yare ngakie ye to tagete mechiesa eria meke to tageti a lot of investment nenga kinere to bwata kare to ye chake enga kinere una kwambulio morali ka kinere to bwata ko ye chake manje bali ona nenga kese serikali na wagwata ne Chigosori me county ya Kisii county ya Nyamira ne nsengima tonya kule Chigosori chinde kitagane pesa nyingi jigane resources nyingi jigane uniform mepira na viti Chigosori kuna chiavo chess twatebile javelin omugosori amugusaba gosori bakego chire indo tonya gutwara investment engia andake na mushona gokinie biegwe binge weterase Chigosori echo tote nayo umwancho muri ntu atwara engana ya athletics Kenya oyo kabiro muraibwe ekiome kugia athletics enyo mekaine buna Jackson Tuwei nati abuna magendete kokore engana usekuri yoro boti rwa bene ukunyara kurigereri enjira abasubati bali baraba myeko bakunyara kuunereribu isengejo ngakinyinga bamyokia abange ense ya Kenya abangabe baraba taka abande baraba ke babwati bomanyibonge kwanyora abantu bali bakubatenenera
ngakiende bakuba unereri usibaba saba favors elinde banyare kunyara gusuka mutu se ko bayi namba ase timu ya Kenya ndaka nkioroje kiwante gakoreka nelinde tunyare gusanitize ama minyoka ito nare ko free and fair kare sana umurari tuli tukoria rero kare sana kerondo mwana naraba minyoki bakore gasinge sana most of my classmates kurunde mba minyoka batakwata kende gyanse lakini bono Kenya yoburereri yachi okonyoro mwisi ko muyo chakire kuminyoka na ari nikini kiayekia most of these people bakuruka chiaje no sitiko chaba naba abasacha omwana okwanya kene Peter konya ta kunyara kogenda guchibosyo lakini singe njo nande kini kia na ando ontu gwateri inyanga wende kuruga emorigirete bya matanga kiminyoka ya gukwikaga abo ngugotambukini so long as ondoreka ondorekana netaba ngano kunererie kwengenjeyo ndobana no kunere wechibesa omwana ominyoka obwa kende gyonse ochire na East Africa Championship oirane na kende gyonse omakwe ku 20% of what the winning 80% yagenda ububozi no bunereri na ndeke musike tuwe yakwana mangana inaro ikinekene uri mumburi yabo obuno boena gweka na ndabono tuwene kuri echi coach ne chi agent cyabagosori yabo mba bwate intabiki babwate nano yabwate kitabichinga bune tuba sanitize na wakwana tegawaira nense turi abantu babwate chimbu chingia baranyare gutuga abana nakese ngane kwatikene nengane yo John atamba cyo toa ebirengere biaye tole pia abasubati abangi naba minyoki abangi abasubati mono bagoitu konyora ari relationship abuire gold to represent rubuya mulo yabo boso kubuna enseri oldo to ete gold agatwa silver osirio bogima bwa yeso botutukano andaka ingiro chikwente ke koru sema chiko kya kwenta be kune kamati ya athletics Kenya kune kibuna ebyo gobitu ngobirenda tole buya rine tonyole the maximum from our talents umali Steve ngane kwareta ngo chere ya majigongu nake other than Chigosori chino mwalimunde na inde anene na aberire chi school chia tuwalire Chigosori chimono to outsource talents ni mantaraja kusina kabere school ya Karuguru decorate Nairobi ngoli gitwale nge talent yechi anene school yane to gatiri na banyaruka lakini intuna abali mu baba Chigosori yechi timaeti gose inche buye kanda yebugati kyarenje tinye bugati lakini abanga abona orore ntobugate gendo gete tokuruka expectation nga ekarona gokonya ana bugenda gora kuira niyo koboko ono yaikira asikete maybe omwana muno munyaruka kwa mo sponsor ochiro minyokire isiko bad luck tegete ko habesa chiri ose toigete ko chinyore cia ono kwaro renjero tegete ko yakana nenjere nga etariki etari besa bono kwerende serikali ya sports nebugenda kubeka machiko limitation imwe atekeregendo kikabwata lichiko ngagandera ini oise oba abali mwaba toise kubekero lichiko nga okonyoru gukunererio mogosori obekerwe resibogete kengana igana ngetokonya sana lakini yo gosaba kwana saba ali mwabange kerangererie kingelikia enchererio mwalimu agasomi umwana kurwa ya mukora taliko chiko ganyanga achaira nabwo yabachagaraki omukora tikatutwale birengererie binga tigatorokia abana bakiana indunto oroge twirinde tokoreki torokia abana na bara baendera koreki bandera koroki nario ekosori itera agende ekiagara okurigere bono abakonyora mogosori omuya muno kominyo koko konyora mogosori omuya lakini koja kubekwe timu oika extend another favor kurwa nsemo yenda mana koreki amara kubekwe timu ngorore to abantu bakuna kumana the calling of the national team bamana koboni kiagara lero batarangirio barangirio neringa oise ekaro kubugati kurumaya onyarange karabali rumosharo bwa siringi 700 koigure onyarore nga mundu gethera ngorware 200 gochiase ko naro talikuru ona toruwetinga kie toli ogaraki tolikuru omaete goika tochakere bono nyumba tomana gogaraki tomana goeche birengo biguru kurunze abali bako bachaki tabiki bagaraki akobeka gochasa abana baitu mema na sebirengereria byo John Atambo Mr Eric Kamanja mwachibali nyora una muri bwe Chigosori ora asembe okore tunainche Ndemo Steven na igase studio ko tubwato moroki bwe timu ya Small Simba Eric Kamanja no moroki osoma konyi bwa moroki bwe timu ya Ichuni Combined FC John Atambo bagusange birengereria byabwe gore amangana au imeye biti ne Chigosori na kurwa sensemo ya SMS ndo chanaro goteba injengoro kusa Henry Ayora kurwa sensemo ya Bogita
niko ndani hadi mwisho mbuya mono asakwenda gutobwati aigeso moroberi gwe Chigosori tetorando mutimoko mokeigo tukuirana torere kwemanya mangana mange korwa sebiti ne Chigosori. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4? Na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500, hospitali ya Gatina Dagoretti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000, hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200, hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 27,100, hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500, hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600, hospitali ya Kianda Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500, hospitali ya Undugu High-Rise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi. Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Je, wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2,600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1,300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia 73% ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurgo bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorgo bokma bujubwa mandase amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chiemete omo nibinde binge boigo mbobwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro
nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obusira kigima okobugoriwe misio yao guika asogo chiko yibuguria ayibwe komanyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda guikase desk yabo ya complaints na borobwo niko barakuligerie omochando oborendi niko bobekire kurwa gisiri ekerogo soharoro na boigo mbabwate asokwege kigari yao ekerogo so iseduke yo ilyoko nyorobo koreli bwabo batarere aseduke yo erimi yomuchukisi angeni chiabisi chia Guardian ilyo nyorobo koreli obusera Godmart Supermarket ebinto byonsi insi yekeramekemo namagurianse. Mbia mno mwanchio mlia sokonera kubwate getaseni gya chire nkuma soro gongo rwagusi egetaseni kya Ndizi TV aiga no bwansu bwomugusi andako murobero la sembe no muroberi bwe Chigosori buna botambo ko kirao cyakira chinsa kianda weka chinsa 12 sikuru lya mangana au awasebiti n'abagosori n'abamanyi bari tokoleta aiga ase studio buna botambire tali Ndemo Steven na bokoturikira SMS wete na mbeyora bwe screen otebinga yagotonyora koru kobuli kyobugate ebirengero byo bese topic to kwanira aiga ase studio mbirivi na ita batakwana kibuna ngo bisoma tole erinde tonyale kukubatisia ibirengero byo bese ngencho abaligireri inu moto moyo kunyara kova aiga asembeo andaki tunya na mangana tonenda kupata ukwana uchakiro mo chakana mangana agusia aiga amagana Kenya tokwenda ase ense ya Cameroon omewasolie giata wa Africa omengene buna Samuel Eto'o asa wiki tole na nyara gochoru kwa buna omurai go se president weke ombekerigia Cameroon Football Association asa chikura chira nyara kubwa ase erenje ntambe sana tole nda sense mo ya kabere ya studio tole na kwa ntero botyoru tole na ki amangana yo nyara koba chitariki kominemo chomutinyo kabere chyo mwako yo Samuel Eto'o nigagenda nkumama gayo gwakiruchukura chisaine kubo murai go se president bekiombe kuraye nguyo imya ense ya Cameroon ekiombe kya Cameroon Football Association aso bonge bwe chikura emerongene ne 3 gokorengana na 12 chioli ole komubwatia aso gwe yakireko kwa se chikampeni chobo choli obwo nigo Samuel Eto'o arandie nchirio boncho lili na gukinia nkoyo ya Cameroon amona kurwanira abasubati asenkoyo Samuel Eto'o no mubaba bagosoria bayamono koru Africa uyo nyarete gochoru buna African Player of the Year ase chintunda inye asa matuka yegeti nigo Samuel Eto'o gosorereti chitimu chia Real Madrid, FC Barcelona, Inter Milan, Chelsea, Everton amone chinde chinyinge Eto'o nigagokera ogochoru kwaye abuga asanyara goteba buna obuibuaye nekemanyerero gyo kwegena kuri abantu babwata asere kuimokera ligore nkojo ya Cameroon na kunyetoria kuruase chingoli chyobo kurumi bono bunago chikogendelyo buraibwaye Seidu Mbombo Njoya oyukonyo kuraye nkoye iyo nigo bona Samuel Eto'o ago chikorigere ligumono bunara chigotenera marigani African Cup of Nations ayo ara chikoba sense yo koruchitali kikianda chomutinyogo cha January umwaka ogo chiri bwibere na merongevere elio taliane Ndemo Steven Mwanche mulio unadwara voti nante ko kwali ese chikure che Samuel tanyara utwale ganga yokorigyobo president we federation ya Cameroon wasebonero nyale kwa president bekombekeli ndaki Eric Kamanja yigo cha sevirengere libia okeroko ramangana buna yaba gosoli ko oburayo bwa football asobora wa football ekene nandikanda kunyoliga oyoko gende miriroje mbaka amanya ngakia agwako pale no yoko gende ndege mbaka amanya ngakia gutumia parachute iwona uburai wa football tigabotigeru abantu bamare wa kumupira abantu babwate akiri y'umupira asekerengerere kiweze kuri Eto'o tali mundu mutangani woniga in Africa Eto'o no gatatu nkolengi tugwate George was one of the best players in Africa agatolia abagosori ba Liberia na nkolengi na no president one point atagete singenjo he was the best in fact now we tenere one president of Liberia yeah that is George
toirane omwaki egiata omukuru Chelsea Didier Drogba naru France asamenyete gusasa iboleretu oira na Ivory Coast ole tamani mathe Ivory Coast nja bwate mesus kogete yechisegi obate onye muri gutigasegie then we are not going to represent you at the World Cup and it bagakora buchari esegie ka ekahera lakini akerata kakocha kabete president of the Football Association Ivory Coast tairi chikura akabu no mogosori onka singenja mogosori onka na mate mechanda abagosori banka. That is why most of the time okora Ivory Coast gotumia abagosori banka in this African Championship. Torigererie eto na wale track record yanne kubwa Didier Drogba chi achievement abate ne chinyingi. In fact eto no moiburu o Cameroon eto kende kyonsia kubwa ku Cameroon kurusiku in Cameroon yakore he has done a lot of things in Cameroon and wikerabono etukocha kuboli chikura chiri na no bwege no abantu ba Cameroon obatanga to an extent kuchikuba kwanya arenge na nimbaka chabako ndato choligereri Africa Cup of Nations from January ekenepi egocha koba different kabisa even the visiting teams echigocha koibuya sana singe at least umuntu oro namanya what a footballer needs mpaka anyore. The same thing is being done by Sadio Mane of Liverpool. Sadio Mane agotane simiembe agosekere no nese dressing room anke to kwa na iPhone ingi esaligete lakini wadangambu yanta ale na iPhone lakini abantu bane Senegal banyore amalio kama anyagita nyagitali igobona at the time agoja korita kwenda Senegal kutakana no president atapewa bila shaka kwa sababu amejenga mashule, amejenga mahospitali ni mingi sana. So eto to be the president of a Cameroonian Football Association kwangu is a very big tick. Okolia gasingia na handi nkole ngabona Cameroon is going to change for the better. Cameroon ja wata babo Eric Njamba aya former Patrick Mboma Roger Mira oyuga Roger Mira ndondo na baki babo makanaki na baki abatinde mono barenge lakini asinge njobo kurumia okonya ondo wenzi ukoira at the helm of uongozi tali kulige talent for me eto etikena bobe andake ni Samuel to abange banyara kogokera ogochoru kwa ya bakosori abe kurenda yo na tambo kunyiri ya sobo ime inyora uno muntu mubeko vekirwe nekero gekemo asika mati ene bwata banta bange kwa bekirwa yebuye kandake nabwate chingurere bweka gukoro utabire akorobo kurumi nyara kwa nekyo bwasio kwa saba subati gosira ibiti gwa bya basubati nabwate libage lyo gwetera kuba president wense libaga na rituale lakini yo matanza chinda kulingo motoko ngire kukoberere mirime menene lakini bone gente kiana roro murai urogaria na tuale chinguru ne ria tuale chinguru kabisa atenero maana bolia Samuel to no muntu okorire gasingi ya Africa so mupira na inde ntubegene tengana ndera koreki na ndera kurwanira aba akibali umupira njokorra kwana ni matenge to na ngare gokora bidia koreki bidia tairia abantu andake tubate African Cup of Nations tiyo gutaka tariki kianda cyomutinyo omutanga ni buma ko gocha na nyura Kenya ntonyara ntonyara tibagari abene lyo kwenda advanced stages yechuchia African Cup of Nations chitimwa awchende te kurwanda liva gelyo raka ino kimoro chikoba sense ya Cameroon those advanced stages na Cameroon inyora liva ga yabwatire kunyara gukora African Cup of Nations kurumaega kano na COVID-19 rirete kayara gusukigu mutu baka 9 January 2022 na ende amangana yebiti babate biarenge standards andake ribageri anyalire kwegu Samuel eto ndisa inapange kerege ntokwene kipuna African Cup of Nations tochugotwara nengia na komone sengenjo nechi wiki tuligerete lakini kirikira atoko ngore nginga is going to take it to the maximum one to perfection kirikira atoko ngakia bakosori bago chikorara ngakia bakosori bago chikoragera ngore ngichi kambi ngo chireko bachingia sana mate remember in Africa to bachinse ibere choka chiabere chia treatira bakosori in a very good way. That is South Africa, the host of 2010 World Cup yeah ekaiwe tiki and what the likes of we are talking about this country in the north Egypt. They have standard kila kitu chao ni standard lakini akarukuria na Kenya ndo yatumate tukaruterwa gapira gasini ndo ngaki mura atwale Africa Under 23 Championship ya CHAN CHAN
bakaligere Kasarani tukatanga chipesa cha Ruchi chiko tengeneza rally Machakos Kinuru Stadium 64 inaitwaje Kipkeino Stadium mpaka saa hii ngonya nkorosi gwere bagacha bakalige 2 days bagutaratara na mwendo wakali batanga muisa ini tugesale igobona nkorengi for Samuel eto kurubono na nichi wiki chibere tigate kiriara twale people are going to understand it. Lakini kiora mente igoro yengane yo. Egendo yoka tondo jara cha ta ko nyara korosi biti. Lakini ase ngenye to akiru mupira matuko na maete mejando no buya abahaki bagwetera. Ekinga getara cha kole na ligeria masilai yechi player una chigo cha komenya to igunge timu ya rure wasegana abantu bararire basi nyara. Ngagerete kikana kina kirikiri biya sana. Bemone binebe ngeli byabo John Atambo na Eric Kamanja wito Tigers studio. Asengane ewatikane aso wango na yunto akwandira wiki yeta ndabone yegendrete BBC Sports Personnel of the Year. Ase BBC ya mulekire Africa na kubeka abagosori 6 abaguchikurigire gumono sana kwene kiningo ulira chikwa keruwe kura wetera esa chisimi eri ndachikoba the African Sports Personnel of the Year. Kuru Kenya iga tubata abagosori babere Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon abo bacho liru na kurwa se enseli ya Senegal tubata mu goalkeeper we team ya Chelsea Eduardo Mendy nere nare eseganga yuko yarakurige ekeroge ekyo gose konyara wake ruchikure cyuko ba African Sports Personnel of the Year na abagosori banda bankuru chinse chinde andake ino ngo muruche uchikoira chikurechi cha the African Sports Personnel of the Year. Inje wana korora kwa ne trend ya kuruma West Africa ngochere ya machiko tuengera botambe ekarawe goika koirebia we lakini ase ngenjo mono tika na Kenya gaga stokuriria maminyako the whole world yakara kwa na sports they think football lakini nkagerete yara ko anga no gwanja kwa bakichukura no gwanja we committee egende kana bara ko kya musibati ko ku Faith Kipyegon ndaka yego okorengana ni ntobate Faith Kipyegon ntobate Eliud Kipchoge miaka 36 wone narange korita kurwa saba mnyokari chi marathon okorire binte binge sana ensengima inyora Ineos challenge okundire ulimwengu wengi man like Faith Kipyegon ni eno mnyokyo muya kone dalibada agendete kwemanyaka ni kurwa iga Kenya na Africa ngima andake ayana kioroche amangana ya uchiko base BBC Sports Personnel of the Year Africa menta tambo kole in the whole world ensengima kero kwa ne gure ego sorry kero mantu mupira football kero monta mata no mupira na mbia sana ukwane gure ya Faith wase Eliud for me Eliud na wana kwa kesimi moikura lakini abantu mbarenga bamate Eliud in BBC bali baguchi wa kesi esimi wa football has a very big following oko ngamendi wase ngaki wakirwesi esimi lakini wese kanyanga we have specific personnel who are calling and voting bila shaka Eliud na nyoro chikure chinjiro kugose wetara wake sime wose kana wasa BBC Sports Africa website yabo kwa matia malita yusita kwa beke tikie soli organitige era open asekiro mondo na kina kubori aye oise kuri Eliud has won against himself. He competes against himself. He's a person who competes against himself. For me, taringa tinu wake Eliud yesenga jaro mo Kenya. Eliud anaweza. Elige babo Mendy abuwa kwana. Mendy is a goalkeeper. Without other players, without defenders, Mendy is nothing. Kipyegon is herself. Nere bweko kuminyoka 20 laps okora. She doesn't need bantu bangi bamunju kandi bamokorega nayo. Igenda tenere na coach na the correct mind. Onde wensi ukuminyoka. Na basemenyo oli South Africa. Na wena takwa wekende kirogeki. And again entaraje kukolera tiga turaligere agenda. Turaligere agenda. In Africa. Musbatiki apart from this Ndemo ni mambo ya burning spear. Sindio turalige babo in Africa. Musbatiki ogwira very important competition. Twada wasemenya. Duwade semenya Kipyegon mbaro ndereba bagotire babo obiri mbaro antu atwara umwana kuru Tanzania matega kuminyoka bya sana sema pinduzi bakumuruka na aroki nanzi murana ari kuruguruga sitoga na aroro
ikobono tigaturarigire gender first nari kwe bowling abasabatu bari wesoke online gari BBC babege kitiki kinyinga se gender yigoro at least ni turatware change aya mwache wale bibirengeri yabo igoro ya obochori obunya naina bakuru bibirengeri biao osenda SSM orore BBC Sports Africa waisire gusieka etiriso yo gwaka chekura ore ngochu kwa chekura chiao koba the BBC Sports Personnel of the Year togotira nayo mwancho mole ewiki etwanyara koba yetwara mangana mange sana ime ya UEFA Champions League asenga kientangani yataruko burkano konge ase UEFA Champions League draw ase kwa ene kia draw kwa neki ngo chwa round of 16 ningo waki ngo ase round of 16 ase confusion into nyore timu na Villarreal na Manchester United akachibe ku the same pod na nyore bange the same group ikaira the first draw kaba disqualified tande draw ya de akabire kajara kokoro Atletico Madrid ikaende kamereli omole kaende kaibwe timu ya Manchester United aso kwa meru kwa ya Manchester United ya irwe timu ya Paris Saint-Germain konde draw inaende kajara koiroru na leo Manchester United kaibwe timu ya Villarreal PSG kaibwe timu ya Real Madrid andake I think what do you make of edre otoro botutu kanu as a league very crucial osama merana very crucial the UEFA Champions League Turo chose shida ya kimitambo ya shida ya kimitambo buri nubo kurumi tinta getio yonda toyo kwarore se de ora nenge ase potia yamo obege it has been a rule from the word go chitimu 16 chio chitimu 16 orwate ngamonte gandu sio yonde moga nda tatambo gamba bekamo nanda na wantu warure njere yamo na kongu sana ikobono umuntu nara asigete otete gentoke and I like it because the whole world realized this from the word go karanga I was and after even it was after 30 minutes wakaira ni edro na nengwa wachabono United kwa Real Atletico Madrid PSG kayu PSG ile Real Madrid kayu Real kayu Atletico Madrid then United kayu Lisbon ngolengi United ya Lisbon the former club the parent club of Ronaldo Ndemo le boneka chikwera timu ya Manchester United igere timu ya Atletico Madrid RB Leipzig ikaigwe timu ya Bayern RB Salzburg ikaigwe timu ya Bayern Munich na kwa timu ya Chelsea ile timu ya Lille andake Mr. Jonathan what do you make of a confusion yeye na Bruno Mole drecheta kwa oyo mindo atairo mana obokurumi mbole botaere oise koligereria edro ya miaka ya gojumaya obokurumi bona obugarengo gojukoligeria edro otambe kwanyora tindete gota asinge njo ngotogie timu ya Arsenal lakini oise koligeria matukari ya Arsenal ari waka Champions League ekore yari kobe draw ya round of 16 kuiga yari kobe team currently by then on the best form. Bona murakora number 2. Kawe timu ile number 1. Chitimu ile nyinga chiko kora number 2. Number 1. Lakini kwa ise koligeria nga chitimu njiro chiko takerwa chia egwe timu ile raisi ende chia karaki chia suka. Igende kia bete round ye obotutu kanu buri bakababe ensengi meka manyanga gochimaega binde bikonye byo karaki bikwenda biya mangana kwa na masensi ya andaki ona omadio yake mengoko kwa kyaro rikanire sana timu ya Manchester United ne timu ya Paris Saint-Germain avu asisi kia bire miake mingi Cristiano Ronaldo Lionel Messi korenda mwalioje yachi kunyarikana bona Manchester United ile timu ya Atletico Madrid korwa Serie A Spain ne timu ya Paris Saint-Germain ile timu ya Real Madrid aye PSG Real Madrid ngo chikutumea ngoli aende chikwata final abana bagaka awonzi bana bagaka wese kule PSG omwarokereri we timu ya PSG oyo Pochettino no mwarokereri we timu ya Real Madrid oyo re Carlo Ancelotti as we talk now na barokere babwate chingenjo chigweka ine kero umuntu atato mukosori experience otato gwako mupira na konyonsi chigori mbama yatechinza bakugwa mbama yatechinza bagodro igona ando isikuligerere buya PSG ne bwate renovation gete it is a new blood in PSG na nenkolengi kuna kizazi batato kulipiza kocha muino kabisa kulia bakosori abange Messi amekuwa ni adui nene Real Spain na Real Madrid. Sergio Ramos is going to face his own team
if I'm not Yeah, wrong. true. Yeah, this is Sergio Ramos. This is Donnarumma, the goalkeeper, who has been most of the time who has been doing work under Carlo Ancelotti most of the time. Iko first leg and second leg asinje bana umna ukwana ondete wocha kubuonde. Lakini ntura agene mpaka omoheli. Na kom PSG na weko bwa Real nka Real we PSG nka oyo konyonsi uyo ndachigoli chinyingi. Na ro kwa woska uchosi. Andake totia na mangana yu ntu atwara obutukona ndebonde ime ya English Premier League na chiliki chinge ime ya Europe. Abaso gwateka kwe binyinye binyia via COVID-19 mekanebuna Omicron. Watanta ni NCL ya Europe ase chinko ya sewe keraboniga ese English Premier League chinko yo kianda chanyere kwa postponed ese ngenjo ya variant yo nya ya Omicron ya soire ase chitim chinyinge chatole binyenye bibia COVID-19. Gatia wiki ntwarire timu ya Manchester United ya wate kwa soli na timu ya Brentford egatuteru wale sengenjo abanta bange chi staff che timu ya Manchester United ebatoke babwato burwa babwate binyenye bibia COVID-19 na abone kwa training choice chabile suspended ase egetikelikia Carrington Complex ase timu ya Manchester United kunyara gukora training chiaye chosol chinge pia ase weekend chabile chikoba chigosiki kumotu tunamone gosoli ya Man U na Brighton, Leicester, Tottenham, Brentford, Man United, Watford, Burnley, Brighton, Tottenham nechi gosoli chinyinge sana chanyere gutene ugu esenge chenye bya COVID-19 nakati uchaka naye Mr. John ebinte bya COVID-19 mbya teneni eligi kurumaiga tende boniga riski ki bikobeka ese chigosoli echina gusuka moto. COVID-19 ya to chandireka kuna kinto ndate ya sabono kerenga kyokorra COVID-19 yegocha nabiguteneni kiregendo ande no manyete ngeme chiaso nkobere nera ng'anere gotambukia ebinto ebinge nere kogera ebinto ebinge biana kwandra ande COVID-19 umate Premier League no tobwa toboshabiki obonga na ngoro Kenya ngotiga tore tukanda goro omupira bwelisa karagari roje agende bandete bigarraki goro omupira bwa Premier League igo gendo na ya COVID-19 has really affected the sports fraternity ne toreta teseye nene sana temanya tinga kiaba tukinawa manyibe basanze baracha bakore ende batange virus yenye yachire because it's going to impact a lot kia baro ukolire yachakire go Europe bugango igango chere Kenya mbate nga anya ikubandira koli Kenya igo toramanya igo tera kwerende jera koli igo ogoteba nga neroro do baga ya Africa ndo bate immunity lakini COVID ya to minyokiri tigatwanjira nga COVID ya koreki etora beka masawa inse mono erinde tonyara koreki kuyetanga umuchezo genda uchezo ngokonyore sana boro mala nego tene no kare to butaka ekorete binte bingi ndake ese ke twanyara kobanto remiano au no indwali ya COVID-19 ya rotine chiko solis nyinge chinde chabo chanyara ko gosoligu ime English Premier League habase timu ya Arsenal lenyaro bugwe chigo libera sirege na liesagero esfar ko sol ne timu ya West Ham ndente ora timu ya Chelsea nende ya bwatu makali ya 1-1 ibona ya kolire se etebe standing ya English Premier League Chelsea usukambaka namba ise namba ndane ya kabiri ere timu ya Manchester City ne timu ya Liverpool Chelsea chiabwa chigo sol chiabo Liverpool ya Newcastle chigo lisa tese goli yemo timu ya Manchester City kanye kole timu ya Leeds United timu ya chanda Chelsea sana kanye kora chigo lisava asirige na liesagero andake chigo chia nyara ko gosol winchora tebe goro chiabo na nchira chanya gairi gote na kwa ligi ya English Premier League egente ketamani chigo soli echi ngongusa chiri abantu nchibwate minuso ego wano nechindwari echi tokwana cha COVID moso the new variant boniga abantu ngusuka bali ngocha bali baimerana nande wisikulige staff yebonige ko affected sana tali bantu bali ba most of the time bago ba informed na players in physical exercises wakanyanga na bantu ti staff chirichieme kabisa ego bono nkorenga turabeka side gabo imechiazo ni chetenenigu and that is true because one most European countries echiranda lockdown chachakire kubekwa lockdown though a lockdown ite gocha kwenda for long because most European countries they are not active, they are reactive. They are very active, they are not reactive like we are. Wesikoli mecheze yaku etimbono mna Chelsea njaruwa makali ya 1-1 etimu ya Man City nkwara inema tego iko 7 weko ramna small Simba wesikoli kire ruya in England woniga
omuntu gweka most people and most coaches bataramanya philosophy yae Pep is very complicated. Pep na wao konyonsi hata bwate nonya defenders na wao konyonsi hata bwate strikers na they can win against you. But Tuchel o Chelsea nkole ngwe kirase kero muntari iri kumumanya. Onye tabwati yoyo takonyo onye tabwati yoyo kendo kyo kera kora kaneki. And again Tuchel is working under pressure. Wese kuligereri umuntu nara ali kumwebeza. Igubono Tuchel is working for players, is also working for the owner of the club. That is why Roche Tuchel will lose here draw. Marakabere. Don't be surprised in the next game Tuchel oko lose. Na ndo kwende draw inkago chi. Kwa hiyo ase ngise kwa negoro Arsenal njanya tukugwebwa muhimu sana watu nila. Lakini kero coach aikaransirense ororire ishida Arsenal nto kubwa te wanongwa na mwana Arsenal nto kubwa with Aubameyang is very lazy watirabu omanje muri kwa na wese team ya Arsenal ese wiki ya twanyara koba yanyara utwara amangana mayama nenanyara gwateka bwa team ya Arsenal yanyara komoura amband masolori Aubameyang Pierre-Emerick Aubameyang we team ya Gabon koba captain we team ya Arsenal asabana bara chikoligi obwe captain ngau agwese omoroke mane Mikel Arteta ati babona go chigutumike kamanti ya yobo rai korani ngora chikwegu oburai yobu ndake batirwa ati Aubameyang nyaro gutwara mangana ya indiscipline bate batari go chama zoezi tari kubwati machikali ya Bicrese club yerere utigu chigie muibere go ikiraboni atanya kogosori oluru obo captain ndake ebune coach Mr John krobata mawasoli gunoyo which is the best way yoko mo handle umwana mwene ngota anjwa karatu wale ko kina karabwa sinyire ogosunu kwali nwendage bono egatambo kero atetambo ko lituko mo Europe captain yo mogosari Aubameyang egatambo kerekia no inche yale ko bana mogoka ne mbuga to mogosori otali ko jama soesi mogosori bugata mangana manga I discipline oika aido mobeke bench osomorusi out of the team osonye ka bugato bugambi because by the captain we expected the captain ko ba to lead by example Agbono rojo anya tata bana rote ogwakara abande nganchu masoezi aheto goje amata no ane getie ora twara manda mana mabe otanyare gwako mupira bone kero ko ire discipline way yogo be komo chesaji yukano nkora bachesaji bande omoyo lakini wese ko lirio bokongo mostly bogo chabuga pia with our African players issue ya indiscipline ngotokero sana into abakochi ngo majitole ko changia to the indiscipline of the players to the extent because ngo ikoro watomo koso likete chingu oikawana da yopa ko ambera yo mo coach yo chiza jinde ngora lirinde chitimwe chito chinga twaenda mupira twakora twabwa gose twabu emara bawe ngo lingareke garakiana kwanya no nkaranse na wake wana tuensi bito garaki tokulie kega oja discipline yendo konyara garaki ndo konyara kwa menta lakini the African players Aubameyang is giving a very bad implication of the African players na tori rich player njero chi agero mo pere very disciplined oyo mo waneto mo baba Sadio Mane baba Mo Salah lakini ida tambo karo ya Aubameyang ko ba indiscipline teri ka tambo karakia nega tambo karo ya tata muirete ningia nchiranete good totia na mangana yu Arsenal sembe chando ya Arsenal la wese Aubameyang Aubameyang ururu obo captain bwaye tochi gokole mo bidyo bwe Chigosori sengana nero ya nyara koba ase amangana maya ye Chigosori se wiki ye na gwa soma gosori bwe timu ya Argentina Sergio Kun Aguero yogo seri timu au ichiramu na Atletico Madrid akagosori timu ile ya Manchester City osiri timu ile ya Atletico Madrid chine baka FC Barcelona anyara korali unati unyalire ko retire ko rwase gosori usobo wakibwe nkoyo estengencho yobo ko ngubuli bwe nkora anyara gotwara ubwoirire bona takwendera na gosori yeye ase anyara ko anyara utwara maliga mange gakonyara korali amangana ayubuna unyalire ko retire ko rwase obo wakibwe nkoyo andaka yo mwalimu Eric what do you make of Sergio Kun Aguero ese map yenkoyo na egetamurikia yukunyara ko retire Aguero igorali ali Aguero aso kumurangi kwa na Aguero igorali na nenkole ngia bagosori na bangi una baba Aguero tembe sana Aguero no ori signet orweta se football igenda tara kwa gyoka World Cup
he has all those trophies that he needs. And nane ngolenga abalingoli ngoira bali chinga kichindambe sana kumanye problem yo mukosoli nane ngolenga ibintu ebi byachangira abakosoli abange osiria magimabo kurugeti abakosoli abange like Eriksen ngwaro okuliko genda lakini agakonya ndubwate mukosoli uri gwakira Senegal yabwete France ukuri Fadiga nerekera after that World Cup unacho nyuma ninganga nabwate shida yenkoro kera gwakira Blackburn Rovers England okote bunga kibona umupira koreki it's up to a stop agatene ntwaro cy'umugosoli uri Bolton Wanderers former Congolese nero ukuliko gireka geti ubona se kuna gwero gutiko umupira negatambo kirigia sana sengenjo ubugimana barabuno bwa muhimu sana. There is life after football. Mbia mono mwalimu andake torora asengano yanyara kurwa abarari kuna gwo natyabuna gago kina nabwate amagani go samaraya ngiri tukiri magosoro riti mu Kirene echeke nanyara kogosoro nabange baito buna inche Manchester United ndoko yabuna nyari togotominyoki sana bakwani kuna Manchester City itaika yo mwelipi yagwire kwambe kerika English Premier League Arsenal rwande kwene kibune gulira nyari gosoa itaika abande bonsi batakagirete andaka yabuna Jona Atambo. What do you make of Sadio Kuna Gwero naiba gakiria tigire unanyalire ko retire? Kuna Gwero no mugosoli. Ngakienda onse kwara ko morageti ndabare kurwanese giana sana. Tiare ngwanja kwa yengati gwake ngo yase miake uburuire bwagara. Kiara mochando lia bwata tuli mochando gokorera gosolinga tiganywa mereri. Retali ruwa bonegete oraje ko mubekera chuma. Lakini ase contribution ya Kuna Gwero monomona ase the Premier League ya England Kuna Gwero kolire tota kolire bituko geti monomono kare geti na wakoranga nona bro mokoje garo go video mondo muna Kuna Gwero na wakonda guikaranza gwakaraki kwaganya matokeo because ngorwana lesegi Kuna Gwero ngorwana lesegi tigatu mbinga tali karo kigia changiro mo chando ligocha ikiara kare getingo binyokare sana because mbia irete gatambo kere kyo ngisa ko nyora ngakinaro mogosolia olengo mo Cameroon ole ko Mark Vivian vo kabisa ukwirete geti igoro yeme chando bune yankoro umate ntwale gotaka karara Kuna Gwero mbuya tigiro mupira tuona karara chibichachi aya to ma Kuna Gwero na karete ki ngakia aya na age to mupira tigatu mbinga retirement kiare matuka ya maka akiro mupira au akiro mupira umya ngora tutatawura timbu ya mona ese egaseli Sadio Kuna Gwero akulire ase historia yenkoyo sengo gwetera timu ndio senyande kogosoli nero no maitaro no mogosoli tanyare kumoireso uburaisi goseketse ndio no mogosoli okurana kwene kibune timu ya nyaliro obobui tocho koro mo beli bwechi gosoli andake ayabuno emorke monene bwe timu ya Small Simba ngana yo monesi bali bonsi batuligere ko tubata ile chinsa kianda gwikira boniga ngana yaone ile muteke mrekeli obwate mambi nengana rata gote yabi bali bonsi batuligere ile igore mambi abali mu tolgerete na bali motogerete mo totegera asimoli mambi nili tukolinene moso ase historia Small Simba ni timu wata abana bakaboka abana baganiti sana wakachi ti finali igomba kwate ukuganyoko nesana ili mambi amashabiki aito inchwa sobo wonge ikigete kyanya ntrago ne ntokwata mashabiki kerase murali Ndemo nankuru nyamire tukwata mashabiki amange sana igote kabasoegeti bato amaguru turuane no yomintoga John Atambo litukoliko era lya mambi nkumukwani ndi kusina chankwani timanga nayo rachoche kusinje ndache lakini ndoje torolenga kama ngana yara chabe lakini inde no kosemere wananga ki internet timu ile announce pia Small Simba kochakira wa head coach Mr. Ken Katam as long as asare ubimboro ngoji kokora kabisa geta seni geto ge TV kya Ndizi TV negetambo kireka sana mwakole gasinga sana bange mbali kucha wikaga wanyatalinu mwaletre services next to the people abantu kanye bako KBC Kisumu bayi kucha announce it's good you people are here igono kindi yonsi support ilmogotoa in terms yokorali yogotakumanyikani ebe chitalanda cyaba mura nguika murando onsi mashinani munafika igono mo base kukumoyo
gendera igo ritukundira ikiria ino nino tukubarasa nene kabisa twakisimira no Ndemo ngochande Ndemo ndanga kimera ngungwa siere inchuti ndabeka chabe mbe bana wake simi wikambwate asa John Atambo batera ingora chuko kwani yo ndiri tukoria mambi na ingane yo mweli nerere mupira aragaro ikiregetio gwakwa tindagete gotianira bana ngo twata ento na bagaka igatogia gatwata ando goja kobagembera besa bayo bachikuriera bitamtambo bibaita ndege tangani abantu abatangani ndagete gochikase Gosori ya mambi nechikoji chito chitimu cha Gusii chiri chiko tuwakilisha chilevo china na Shabana na Gusii ntombaga nerete nekamu pacha bararo mupira gwakwaria ande mbapi kiriga toganda boikoyo boru ya kolia baki mambia baki abagusi ngombera na bare baki 22 mupiki abaki morore baragareki baratokonya iyo tokende ngoteba ndagete kwiraniria station yetu ya Ndizi TV mbia mono gesatua chagete tournament ye mwabeire na into sana mwatemire gotorwanira paka bone kombe ya twalire chinguru ande tiganya sana gusizenia abanana baino. And then team yetu ya Ichuni FC, management yetu korawa no chairman yetu Lioba, and then no coach yetu senior Ogonyo, and then team yetu weekly Fausa, tuwakorire gasingia, na inde ntubugate team yetu ya regional, the same committee, tali nga tubugate committee nga, mashabiki yetu korugusie ngima. Nyandura katali ya lebuna especially ya wanyari bali mutambo kegali, totogio mupira. Olioko bwa aiwoko bako olioko bu na rati wa mariga amange ndukwane egeti mambi lakini gentekerere ntaibe umweshimi wito Charles Joya Matoke mbona ago chako bogabana jedindi ko kora siasa lakini abantu baito bagusi bantekerere tamwari gwanja tumobekere kura na taira gose mwalimu ga kumobekera takwira ikiagara is a young leader oracha gotokonya ororire ebirengere bye Chigosori waterabo omancho muri rengana yabo John Atambo na Eric Kamanja ritukoria mambi turamanya ningo orachi gokwani oyonde magaye faniro yukunyara ko Gosori ande nigo tosabo kwabera esengenjo omweshimi wa Charles Matoke rosangana yetu aiga ase studio niganyara komige ka centre ya Mose yende ndentone kibuna ko mona turaiga ase studio yetu ya Ndizi TV inda kwa ndamara yabo ate Amatoke ka uchakero mpaka banigesa na rego ikera maro tiari yabwate noteba umbuya mona se bali bonsi vatu ligereiri bila kweba omo director ne oyore Petronila Mokeira korwa sense mo ya kabere studio one kibuna chibita ne liyo ngo ikera kira bwa senchira ya bene oja bunambu ya mona ase Hesbon Nyamete oyone kibuna chibita gose chikamera chitombu ya kiri aiga ase studio na bali bonsi vatu lekuru twachagete gwikira boniga nje buna Ndemo Steven ngoteba bunambu ya mono bye bye. Karibu omwancho mulira somo robeli oanjite bwe Chigosori koretu na inche Steven Ndemo usikura rochingaki ndoke captain 001 litukolera rero etole sense mo ya Busamaro ward eyore ime ya constituency ya West Mugirango ase county ya Nyamira rero tujale kwemanyia mange igoro ya Gosori ya maminyoko sona gutwara omo minyokyo yo mwegiata kurwa sense meye yuranya rego twereresa bali ya maminyoko ndi tonyale kwemanyi na wesemia mange tosuka. Karibu esomo robele ito bwe Chigosori esoli otakomanyeti ayeningo na nkorusemo kyokoru asamalieta nkoru kwa Edward Sorobi Gekara onkoru igisiaga Busamaro ko besabru keseni Busamaro jajero keseni Nyamira county
Ye nere wodi onyalite gokinira. Labda isa abantu yokumaite mone sama minyoko. Aye mwakaki onyalite gochaka maminyoka aya. Okay, asama minyoka ya nabona nyachagite kingo kina kindomoke. Se miaka yane na kinete no ena agotire. Nabona chagita minyoka 1993. Ngasoa ko minyoka. Age sauri na ale kwanda jisibodi na ali ria baminyoki na kiba ko minyoka. Anje ngayona atwarira omunguso. Sauri mumuro minto na ro monene ukaminyokire 1992 achiete Japan. Wono ngaro nanje ninjembe buno yo mobo. Nanje ngende chinse chisi konju ko minyoka. Igo oyu alenge mumuro minona kiale korokura abda na mamnyoko kyakorete ime ya Japan. Omumuro minto akoroku Martin ochuku gekara. Japan abakaminyokire chimbero cha 10 kilometers. Omwelio na baminyogete baka 21 kilometers yakakora 42 kilometers. Abagakorire buya chinsi chesiko. Nanje ngaronga na mombenete ko banga oyo mobo ngominyoka naende chinsi chesiko. Kando na momuro minute maite ese gosori ende yonsi umuntu utarero umuntu lyo mugose role model uri akurire yote bana nje tigaminyoka embe bunere ayebuna Edward ingoli nyate gogosegeta ugasoime yama minyoka ya burunge na njembe bunere umuntu nsegete temono nekero na ari kurigire chitibi na ari na ibubaka jiretyo igakurukunga to munyariki sobere bosose ugichora Nyamira County to munyariki yo maminyoka kiarenge ko minyoka na ingikiri kware gwancha mono igoro ya to munyariki yo korusia to munyariki gakaminyokire chimbero cha cross country keraminyoka cross country na baminyokete cross country akaja gasoa kuminyoka 10 kilometers nona ajite ko manyorera hapo mate miaka ya 1993 nkale sana enga kieju na ki ama minyoko gose na ki culture ama minyoko gusia ikayalenge culture ya minyoko na wayalenge nsake kogera sponsors mbaka beiro bona umuntu akaminyokire kwanyorochire bakale lakini takonyora muntu kumubwata koboka muirande ono igo sigusia maminyoko na alenge nsema ake rafa mate ndenga kialia 1993 maminyoko dalenge bunegasi ayebona ngikole gokora kando na maminyoka aya matuka ingo soma na alenge nabona arojenga ingo soma muna gosoma na njiki ngominyoka omweli ona bona asome kuse kerese mikae ko ngango nyona maminyoka ya na akora masoesi mono nyore ga gonkonya igo ngokora kwalenga amasomo nchira kyo maita abantu bagusinyogo balance amasomo gosiega sia gokora nekegwa kiaye ayinchira kyo kwale go balance amasomo awo na maminyoka awo binte bina ari go balance kinko na maambia skuru yonko genda by learning kinko ira na marago bango cha by learning ekerasi me nabona akorire buya nande nabona akasomire nabwatikire gento na kingo ikachinsa chiage mus kwanyarangu nyakuminyoka abwe getingora ande kingo chaka ngunya kuminyoka kingo tomu gonko minyoka gochia sengo tomu etuka na koira na kuminyoka gochaka na wenta atara banganjite sauri ago ntume etuka nanyona ira ni jita ikaibere na ira ni ronya konte ki na kigweka bwango iga tingo nyako mote ira kinde sauri matenga sauri maminyoka rama yana nje ine practice ngunya gokora batarafu ese myakeri ekwara kora kire gento no kominyoka labda se skuru nga kire na kichi sport chiarenge se sport bine ya maminyoko sport chiarenge mbembe ya chiarenge lakini umuchando urengo ono uringa ntu abwate abantu bagutubwata koboko bato irande buna abantu abamintu tobekane ga basigizi babwata abantu bamwe babwata obomo bakubabwata koboko banya kubaira kujimoto bono ntukurugusi umuntu twabwate nto munyariki no chukura lakini bono na barabwa babwate twokoboko bakonyora mbara twaranguru bakonyora bagutubwata chinguru na ntwatoire mutu amatitali baiboli bange bagwanche byogo bya bana babo aye abaiboli bawo mukiki bakwete myaka yo 93 95 kere kwalenge ime ya maminyoka asense moya baiboli barumba bwate kumbwatirira mono koiramba lingi na acha na mangana maminyoko no eba minyoko tekurwe boke bwabo lakini bono mba tubwatirire tikutuminyoko ko nga support inde yonse koira kero na gakorira masoesi na gatachirense na kero kuminyoko tutagirio tachense tagiro nyora ronye chira baiga elinde sauria maginara makongu kwa dige na ndigo tacha bono mba kange na bona gachire kondo ayo na agurire gukoro tana kebeka igokya gotopina na macha kwenda kono na nyore kende ngeto gigyara kwa persistence gosomo yo bogote bono nyeti nikwe gusupport ro moiboli nje tigante be buna ngotema nje ngendera na maminyoka yane ngeto kyangeto moyo umwalimu na bante tiri tukelimo ngakara sora enda walking race karona enda walking race na bona ajete nganyo na atanganire ngaronga inse kogendera na bora nyori ngokoribia umwako yokubwatia karona Chigosori nganyo na soira umurimo kurunga 10,000 meters kona alinga kamwana gakera kini bono nda saba gakaime nganyo nga saba na abagakaba na abiri namba 3 ngaronga bono nse kokora masoesi buya aboko yona achirare watabete wachaita chi sport chao kerole skuru labda nonyore embere ya mukwa minyogete guseli amashina na ya mukwa minyogete ali akogogeti mono sana kerole skuru na bonko nyora
omwaka bwe 1998 kero naminyogete narenge form 1 naminyogete Sirunga Girls twabwate divisional athletics nabo naminyogete nkaba namba yamo nabo naonchokanete baka namba 2 egento igekang'a omoyo ngarora ng'anse kominyoka gonya motwe nabo nkokonyeka ngaraminyoka lakini bono neri ntanyorete omonto okombwata okoboko Eriko genderete kominyoka momuro minere Japan yali yose akominyoka mpaka isiko yense mukikiera ari gokoa ngakyo nayo gwachakire kominyoka ese family bunere motivation yang'ete yemo neri asoete kong'a chianga ngasoa gotumeka akandetire yanga nonya yemo igonte inaye kanya kubeke egento atakang'ire karo kine bikoroto nakachire chiro nagora lakini ubo yanga nakang'ire bwokominyokera bwoka inaro motivation ndo chang'ete Ewana kwa veire secondary bado kwa gandele na maminyokao labda form 3 form 4 njere kibado kwa gandele na maminyokao kere wono bado uti gukora secondary Okay kinde form 3 na minyogete nkagenda baka national umwarimu naro roko somia history kebirigo arenge game teacher igajete assist kandu serious spike iri bwate bisumari korumse agante inga kwaba gokodegeti amasoesi ngaro mwarimu oyo nambe ko mukimono kinde skuru nkaranga nero mbegete mukimono agasoa gonte inga bona ekora maminyoko no skuru pisina agaseri gwe sauna ara gokora amaminyoko igono bondo je na agendrete kinde skuru ga mwarimu ina bakorete kwenda atemete ga kongomokia mwarimu yakuru ku Michael Court no mpaka pawo na igana wari kebiru high school bona kwa veire kebiru high maminyokao bona gwakorire high school je kibado kwa nyarete ko gendelia maminyokao atakera gwakorire school karona akorite skuru na nyorite challenge enene karona ajite ka bible support mbabwate sauri family to na arwete gerense ndwete rense bono mbali konga support egera ngenda kondo nkonda no chikuikibira na chakonyoro usensiringi 200 na chikugure koro tuna so kora masoesi na so kora masoesi na ndekero kia gotiri na raira na kurigia igo challenge na nyorite kina chire siko na jete konyora muntu go support buja tangu na igete gokora ebintu ebinge igabono egwa kwetu omoyo gose bado kwagendete na challenges chikichiro na gendete challenge ikirororo kanya kogenderera gacha konyora bone kero na abere ngana abere omonto monene iga kanya kurigia abantu basani bande twanya gokora masoesi nabo abona akarude seito bosamaro na ndabaka sakuru kukebirigo ibara nanyora omura bakuru ikonge bagocho amasoesi twakora amasoesi go barabo babwata bagenda hoteli nche bantiga gabu ande na itana maguru kurwari bakanga igo challenges na bwate nochi yabo challenge chinko ngake yubado gendrete na maminyoka yao after high school baminyoki bandi bororo balinge korubusia iga mwali kubwaterana na barabo baminyoki mbale ngororo oyo maguru ku Daniel Ayera era kurubu Samaro bono igare asakuru ku America arafu naro kurukudikira ku Mali so baere nyage Italia oyo maguru ku Bernard Kolia so bire bogichora abuna butu abeto toko beguru yemo tukunya gukora masoesi arafu na mumuro minto naro kumbwate agacha gasoera nimbe tukasobono gutwara umukia tukasoa gusigana kurwe family ngaranga tuasoire gukora ibiya yabona Elio spegende kominyoka marro ki alikuwa batete batengende kominyoka limo egente kenkembere imeyobo gimagwane gwetera maminyoka aya korora kwane na lenge ndocenga na ali konyora injira yo kwenda chinse chesiko na inje nyore bese nje gwekonya subu gimagwane lakini wono nganyora umuchano noro kifeta finance ya lengense ekagarana ki nganya gutwara michando yo bakabono Eli ogendrete go train labda kurwaiga go Samaro na isiko ya gusi asiki places kichiri kwale go kora training kuru na karurenga ande kebirgo na kora masoesi na runka na ndasa kur kumarani kitutu chaje yere Kisi county na runka na genda keroka na kora masoesi ororo na ira na ande go cheka esa uribona kambia karugwa gachiro kwa nene ndagera enyora ngatimbu atindagera onye ngwana no muturiro yo muri na ari na kora na ande na ira naka acha kurigo muturiro na acha kogenda iga challenges na chie chinare gwetera ejine miaka eri ya maega bano twarure kuru miaka ya 2000 no twachira iga maybe 2010 go cha moto waiga nikone sabali yawo yo meki bado yagenderi amatuka ya bono sabali yana bono nabo yachite igasoka bengi yake ekero mwa mumuro minto ukumbwaje ku Daniel omuri gekara kera nyorete senator kongo akamuira Nairobi aria akamubeke kambi gete kera mubeke kambi ga kanyakobere kambi akanyoro nyorire chance akagenda isiko kera agenda isiko kera irana
agacoba no guntumira na inja agakũrũta akamuntumira chianga akanyatenga mamnyoka na maya kora mazoezi paka bono iga na guntumira bintu ndojenga bono nimbwatu mukyo monene gwokora mazoezi ya omwancho muri nere sabari ya Edward Sorobi ogandrete gotebia sabari ya buna chageta maminyoko na kwegerera mpaka saikire boniga turande omotimo muke gotukoirana nagende gotebia nchira kya gochokora training stage ya kera rituko kaiye ikire na maroro kya ria bwate goro ya gosure ya maminyoko imena isikoro gongo rwa Gusii. Eduka ye supermarket ya Gadmat iyuyo igurwa bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bukma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwete bakery yokoro isimigati ijwere muliro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kigima okobugoreri bwemesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komonyene boigo onye kobwate libolio nabukugenda guika se desk yabo ya complaints naborobwo niko barakuligerie omochando oborendi niko bobikire kurwa gisiri ekerogo soharoro naboigo mbabwate asukwege kigari yao ekiroko so iseduke iyo iryoko nyorobo koreri bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iryo nyorobo koreri ubusera Gadmat supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo namagurianse. Karibu naenda sensemo ya kabiri omoroberi bwe Chigosori aserero tole na Edward Sorobi yoromo mnyoki egiata kurwe nseme ya Nyamiro kandete utebie sabari yaye lero teibona buna gwetero bokonyi bwa Kennedy Mung'are ugendere goikeria bintu ebinge biri ale kogani imeye sabari yaye ya maminyoko togenderere no moroberi oyo bono kwanyorire ebintu biri kwale kogani ebinge byo kominyokera jera kibono bya gokoleira mazoezi ya oboniga kobara isi byabere bionkonya Dilibono na gakora mazoezi usendi moi wiki lerongo na mazoezi daily kila rituko maambi maragobo yobono ndojenga mazoezi mbi yango kora kere gento ndojenga ke kwenda bia one gento yoka kere challenge no konyore ticket because time jirojo abongo minyokeni matara ikawa se ticket kwanyana otebibuna tibona bogo kele binte binkira mazoezi yao nabako baraisi abantu abange bamaite naba minyoki nabantu bakora mazoezi mono ayebuna Kennedy kereli tukolia uli acha kereli tukolia we elimu kira ki okoliba ngo kuchakira lichake mpaka liko mweli sa mazoezi yao amazoezi ane ngonya chaka Jumapili nanya kolera ichuma kwimuka maambi na enda mazoezi saa 12 kulingana ne program mwena kia konte kwa nimbate mumuro mindo koru Nairobi yomete Nairobi ngonyalia kuntumira ali program kire wiki yobono mono e program ine rankubwati kerondo gusiga iga naronkubwati naminyoke weekend namanya kumanyanga kilomita ile ngana minyokire weekend watebire no bate program igukura sa mazoezi yao reri tuko sanga piko cha kwaboka na sanga piko cha kama mazoezi kire kwabokire mazoezi botambe lituko aya matuka yande gutatika Jumanne na Alhamisi onko imuka saa 11 na 40 pa jisa saa 2 iga kwanyora na kolire kulingana na ke program yere kwanyora lindendere nganda 1 hour 5 1 hour 50 amatukande buna ichuma nganda rongirande ya 2 hours igo noboko nyoranga pa saa 2 noboko nyona iranirenga mazose yoko nyakora kuru esegete usenga yoko nyakorera ayogo chaka saa 10 na saa 10 saa 11 chiamangi amatuka yande otige ichuma na Alhamisi amatuka yonsi bi road working kwanda onko minyoka jipara chito jiraiga no echire chimbe abo tokugikiani gotwanya twaikuri para kyo kubwati kurwali mbakarari ko ndande para tambe ndire nkurwa gesiaga seito nacha sironga nanda kebirigo nanda nyapara ibere nanda kiambere nanda nyachogochogo nasioka gesero nacha seito ene litukelimo esa bali gwachaka kwenda asa yuonsi ene litukelimo igo maambia pa saa 2 kwanya nande na ikireka kiroko minyoka minyoka yeke mambia kwenda saa yuonsi ogocha kwabo uraye weka kusino bwate balimo ko minyoka mo nabarawo amatuka aya manga okonyora nkwenda njibweka nimbwatu musani ono monene sana okurukuru getali ndiragoja twara abanere kwanya nere tokora nere amazoezi aya yakuruku Kingsley Omandi yakurukuru getali
oine ero konyora kera achire tore nera iga kwanyara tokwana masoesi nere mono Matukona ro gwateba ogokora speed work ime ya maminyoko ninki ebwate ime yae karo kwarigiri endurance kwanyorire lazima ochegeti konyore speed igo endurance neyo kwenda asa yonsi bigwate bokominyoka karo kwenda asa yonsi nari nkonyora endurance karo nanyorire bona mayaguri speed because okonyora umubere no bwate no mbuyore negento keyoborite ne speed bona jumaine aramis nari nkorige speed asegeti mwancho moriri nedo donda otebune savari yaye yamaminyokera gotebuna akomyoka koruke virigo oenda gisiaga omyoka sa yonsi yateba rindanya gotwara omoki olivo govumira usoja koroka kuna endurance erindanya gotwara uvumirivu kera komyoka lakini kando na endurance yubado komyoka alibona segetia sarenga ine erindanya gotwara speed yaye bono gose yo mobere erindanya kwegendereri bona gwatwalde endurance gwatwalde speed tournament ski bona yebuna Edward kwanyalire cover chia muskoiga ase kurkovdi jaka ntanya kwenda competition ende yonsi lakini na mnyokete fichuo yetu ali kuminyoka kero muntu ali kumyokera sale embero na mnyokete omwelio yalinge 2018 Nairobi Standard Chartered Marathon na mnyokete half marathon nabona mnyokete time chingia nabona abigite 67 minutes imeyama minyoka ngotware oraba minyoki ao abande bakorusigisi gusekorwari ai challenge chigo ja kwara liko ikere sama minyokari challenges sinko bajiri chinyinge na wakonyoranga aba bali okonyora mbabwate gurupu itababwate chikambi bagutureneri pamoja bono kwanyoranga mbabwate obo mumbulia kwanya nabo bakogenda nobo mumbulia sa uri bono nchokonyora tukurwarinde tule babere kwanyoranga kero muntu abwate speed yae ero challenge tugwetera bari kwanyoranga ba maybe ba movie ba tutigirake andi twanya ko struggle kurumaga ko baikera igona ki okobore ko gwa timu akesa litime ke okwaneri to gwali sama minyoka gokorekana kwanya gose bari ko rusigisi bari gosemba ne bago chigokora bama to ne bari chigokora race ye so le bari bune timu tubuna gusi tabati ba minyoki bangi naki okobore ko gwa timu wako goto ite sama shindana aya ngoto ita kole anya ndiye kunyarekana tonyore ase to go train pamoja ekekera to konye mono abantu bali abasigisi bali okonyora bamenyete kambi amo bagutureni pamoja babwatomukia no intunto bwatomukia tari tutabwatira kinere okonyora omuntu oro yo mose muri babere lakini tusikonyora ase tonyore kambi stokuboga kurworo tore pamoja igano bakonyora tubwate timu wakengia yagera tokona competition na intuno toko win kando ya timu wake labda challenges kai buna Edward gochinyora ime ya isabale yobo mnyoki especially sense me ya gusi semo ya gusi emechando tokonyora egente getangani para nchiringia nekero kubuka ebwega kunyomba okonyora ngomoyo nokwete nekero mure babere abokonyora ngoyo ndogotebiri toenda masoesi kwanyora mukiobeire kwenda masoesi igobone emechando tokonyora neri tutabwati ase kambi muna gusi muna nyamira ntubwati kambi tisikonyora kambi abo tokonyora nga twakorire bia igo ekambe labda ingiro nyawo te labda chi county government use department ya sports ya Nyamira na Kisii county enyare gokora inde twale chikambi eche nje nare gotebia county onyendi yari konyara ama minyoka ya konyira abantu abange ini Nyamira bari ya samo bagache bareta abaminyoke bari bonsibi bamenyo ini Kisii naro bari kambi na yamene na sikite bakwagacha bari ya abaminyoke bonsibi babeko akaro to komerana na bakonyanga to kore competition competitive but SSM ya Gusii tole athletics of Kenya department ya Gusii naro kwa organize tournaments nyingi buna chirikia South Nyanza chia trials labda weakness ki ayogo cha kwa lese trials chirichiko cha chaba cha South Nyanza weakness chiroro ronjiringa ekero bago organize barabwe bago chabatenga ntukabwati chimbero litukogete bama ite baminyoki bago cho ko muminyoki wa sakorwa asamenyete barabuno koleta chitarikina ki chitarikeji tubwate mbera segete bona into kara twanyore kalende libanya sogeti nkoma yaturenga chimbero njira segete na baro batangasa twagendoro onye ndiri kero monta asakuru muna Nyamira abantu officials beke bali Nyamira bamata baminyoki bali Nyamira bonsi pinande baba begetamo kero bago chikwanda bamayanga uyo no bachori group yeli kuchikwanda ko compete na abandi bona konyoranga kero monta akuru asakuru ando chiko compete no monta tamaiti na kya korta masoesi tokumayana kya menyete kwanyora mukomera nali bona ina challenge tubwate nene mono na Nyamira bono ngoteba especially in Nyamira abara iba athletics Kenya nsemo ya Gusii bakulire gase isaide mono rinde kukini egosolire yama mnyoka essence ya Gusii
Asense moya Gusii moso korunyamira barai bakurunyamira mbanya ko mbabwati mukia tinanya koranga mbabwate gurumo te ubwate gurubo se ubwate kambi ora te ngaba mnyoki bane mbara kuira mbabwati kambi ego bakogenda bamatenga bamnyoki mbaro lakini asibamenyete na asibakorumba manyeti ego bono mbari kubwatira mononga mumnyoki ona kiamenyete na kya go train na kya uchikwanda competition uyibono uri muchanda barai banyamira babwate anyandiri bara mobarosie asaba batarire no yama mnyoki onyanso obonye bakunya krosie kambi babatarire ose buri na kyogendererete ngono bakonyana gatukumove kwa chikuru chinyenge mono essence ya Gusina nyake nyengima echikwera mono seriously agosolibune yenkoyo nakiura atake bakore gosere ya sports use ya maminyoko nyare ko bakombete buchakere secondary primary o maitento bata bamnyokina ko balenda torebia abara yonye bari konyara korunse grassroots barigereria abana bari babanacha bamanya umuntu bwate talent karo bamanyira umuntu bwate talent barona kibakomokora ba eita bamurete se abantu bari baira banene baba exposure baba teinga okominyoka ninki ngikora chiko bakonya kuchimutu nali nechi school cheto chirangensa iga onyo mwana ka bwate ne talent yokominyoka usono gwako mupira tigenga kiri yae ngane chinsa cha games aye ku time akore ngana yokominyoka gosa ku mupira ena tura promote abana baitu baukira ayebuna Edward maroro kia yobwate ime ya Gusii igoro ya athletics weterese ejani yago sese karia yao ya maminyoko amaroro mbwate na ringa kurugusintu bwata baminyoko kia baya abange nanda abana bake bagukina n'abantu mbaro abange amaroro mbwate onyendi yari konyarekana abantu aba barigeri gwenjera nonye county government yari yenjere ko ba support karo ya ba supportiri dere bintu byabere ange at least tenga kumuna liria matukamayo abo konyoranga banyorire njera bande chinse chesiko bachibwe konya kando na maminyoko no bwate bintu ao birokora ime ya sports nande ngosolikina ende ore ime yaye nkominyoka nande nande nkubuyindo mupira karona soete kunya kuminyoka igande geti karo mupira nande kunya gwakwe getiga kana ngaranya kuyurigereria litukoria kabere nande kana achikogenda kuminyoka rina akorire nkanyoranga assistant ya mo ya burire arabu center libali akantenga karambwatire gitamba ekeiga orambwatire raini eguchapa karona mubwatira twakora akantenga yabono abo isaine kobeli bali akanture ni amatuka makeiga akankoria matemu gasoboli bali yobono ko 2012 igonde libali paka bono iga labda orere bali se ligi kigose level ki ya ligi ya Kenya nyuma ntara akora matemu ane naje tokora 2016 nyuma ntara akora matemu 2014 na bugete Premier League aseke gwanje ketorega sironga ya basubati koruabu ngachanga bugie mupira division 1 lakini bono iga basae abwa basae yes kwikira bono iga njende division 2 men women onde ga abunko bugie mupira division 2 nyasaye keraranje promotion singoje jirwango iga ngagete ngona division 1 alivu yato kuganirite nyale ko so division 1 ni nyale ko togendereri ime ya Gusii ndaba chitimu ibere chumupira chigwaka ime ya National Super League ejuere Shabana FC na Gusii FC ngira nyale gotebera chitimu chinche ngira nyale kwanire gore chitimu chibere cha kurugusia chitimu echi cha kurugusia ne chinge yachire muso buna bono Savana tutagetegende Premier League because ya position ire number 3 mbuye gokoria lakini rende management ya Savana general goteba ero sponde mna bono gatoroje timu ile tatakanda Premier League management ero na kyo kola te kusumbwa abana bali abatete motivation engiya bale ndubuya mato imoko mwana akakora masoesi kwanyoranga rero guchaki namba gete nande gento kiriye kenyomba gesire ngoyo no muya osono musani ona nko motebya chake namba isano ibere ose namba gete kirigesire umuntu anyakaro muya tiga chake first 11 so that naliye timu ye mna bono toroje aligere KBL iga tonyorenga kujimutukuru Gusii tubwate Savana na Gusii ne timu engiye gokina ntoroje ngambu yego koli no erega ali se league National Super League asamba tukale mutwe ntoroje ngantu twale timu bere ku Gusii kire Premier League ngira take gekoru ime ya Gusii elinda chitimu chama minyoko ne chitimu chicho mupira no mupira ime ya Gusii Sports ene ali gokina igoro egento nje natake gekorwe asamba ngana maminyoko barosi chikambi babeka abantamu arafu amangano mupira abana aba
mnabono chitimu chetu cha Gusii chitimu chetu cha Gusii mbuya chigokori babe baguchi motivate abana bali babarende buya bababeke kambi buya banyore ebintu biri batagete byonse pi ande babaye morali endo jingana awe chitimu chetu chira amase okori buya kuri Gusii twochigokorera interview yaito ngikyo mulura nyare goteba egento na nyare goteba kuri Gusii emechando ye chitimu chetu chigwetera emina asa mangana mamenyoko mbabwati facilities bagutumeka amangana nyene mangana yo mupira mbabwati facility bagutumeka ondo oranyaro oratware support tigare tere chitimu echeito kuri Gusii tubati chitimu chingiya mnabona sabana yaito toroji kwandereke BL toyegwisire tiamaya chitimu eche tigari tichumotwe erinde egende ke BL yana nturo tukumanya kuri Gusii tubwate etimu egwaka Premier League Umancho molere yunere sabari ya Edward Sorobe yunya mutolere sabari yuna chage tama minyoko kwegenderera imbake saikire voniga namarorari abwate igoro ya gosoriye ndanya utabye sabari ya referring ime mupira gwenkoyo yana utabye ntiranya rire kwegenderera ime ya gosoriye namarorari gwetere meroberi emiya ya serikali yaito iranya gukora Chigosori cyaito ime ya Gusii chinyare gokina wikirenga kiende ime yo moroberi gwe Chigosori elitaliane Ndemo Steven Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakubonekerundekerene nagokorera chibi